Сая рухлы котлы Тәңре дөньяһында бар һаман. Канлы яуда калкан булган көйдәй, Урал көс гайрәтле һәр заман. Ырыуыбыҙ данлы көйҙәй, Мәңге һаҡлап беҙҙе Хоҙай. Бай тарихлы төйәгебеҙ, Көслө алтын тамырыбыҙ. Бик боронғо беҙҙең шәжәрәбеҙ, Хикмәт сал тарихта һәр быуат. Башҡорт күген мәңгегә балҡытты, Көйҙәйҙер батыры Салауат. Ырыуыбыҙ данлы көйҙәй, Мәңге һаҡлап беҙҙе Хоҙай. Бай тарихлы төйәгебеҙ, Көслө алтын тамырыбыҙ. Азат халҡым, илебеҙгә терәк, Беҙ йәш быуын ҡаршы ал көҙәй. Һинең батырҙарың һәм ҡыҙҙар. Юлбашчылары, политик эшмәкәрләре, әлегечә әйткәндә. Конечно, без беләбез, башкорт халкы азатлык өчен нык көрәшкән, үзаллылык өчен. Чөнки Рәсәйгә кушылгач, патша биргән хокук, үзаллылык, җир хокукы, асабалык, то есть вотчина, диндә һаклау, ә башкортлар тиеш булган Рәсәй армияһында хезмәт итәргә, Рәсәй чикләрен һакларга. Башкорт халкы моны бик тугры үтәгән. Бөтен Рәсәйнең бөтен һугышларында катнашкан, Рәсәйне яклаганнар. Һәм бик атак, ну, әмма монда урындагы чиновниклар халыкны бик мәсхәрә итеп кырткач, улар баш күтәрергә мәҗбүр булганнар. Җир өчен, атамалык хокукы өчен, дин өчен һәм әйтәйек инде менә халыкны кыен әйтү, налоглар белән үзаллылык налог керткәннәр. Шуңа күрә менә баш күтәргәннәр күбесе. Бу монда атаксы җитәкчеләр күтәрелә. Баш башкорт халкының баш күтәргән бөтен җитәкчеләре шунда. Шуларны мин озак еллар буена эшләп киттем. Көсәп Солтанкулов. Ул Рәсәйгә кушылган грамота һорап Иван патшага, Иван IV, Иван Грозныйга. Бу шәхес 20 елларда коммунистлар килгән бит, әйтәйек, халыкны бик нык мәсхәрә иткәннәр. Талаганнар, малларын алып, әзрәк кенә ни кеше була, хәлле кеше. Кулак, ни дип инде. Шуңа күрә башкортлар опять уже 20 елда баш күтәргәннәр. Ул һуңгы восстание булды. Большевикларны чакырып китереп, һөйләшүгә тотынды. Урындагы түрәләрдән Рәсәйгә кушылу турында һорап, жалобный грамота алып кайткан. Буның памятнигы Чишмәләр районында тора. Ул Кинзя Арсланов, Пугачев явының полковнигы. Беләгез аны. Моның зур шуның памятник тора Көергәдә районында. Булган старшина. Был Батырша була. 1755 елда Батыршаны шул ук нидән менә, сәбәп менә. Сәид Батыр, Сәид Сабуров или Сәид Ягафаров дип әйтәләр аны. Әлеге менә 40 елга буе. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар! Һаумыһыгыз? Һеҙҙе бәрәкәтле Иглин районының Түбәнге Ләмәт ерендә күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Көҙәй ыруы башҡорттары йыйынында һеҙҙе ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ! Бөгөнгө быуыныбыҙ ҙа, киләсәгебеҙ ҙә тамырыбыҙҙан, тарихыбыҙҙан ут ала. Тарихыбыҙ ни тиклем тәрән, ни тиклем данлы, шул хәтлем беҙгә ғорурлыҡ тойғоһо һәм халҡына ышаныс нығыраҡ була. Бөгөнгө көндә Көҙәй ыруы башҡорттары Иглин районының Тәкәй, Түбәнге Ләмәт, Урта Ләмәт, Юғары Ләмәт, Ҡаҙаяҡ Тотош, Ҡаҙаяҡ Тойош, Ҡаҙаяҡ Хөснулла, Әмитова, Субаҡай, Болан-Торға, Шухтуй, Ташлы Йылға, Оло Ҡарамалы ауылдарына ҡарай. Беҙ Көҙәй ыруынан сыҡҡан күренекле шәхестәр менән ғорурланабыҙ. Киләсәктә уларҙың эштәрен яшь быуын вәкилдәре дауам итер тип ышанабыҙ. Ҡәҙерле дуҫтар, йыйында ҡатнашҡан делегаттарҙы ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Благовещен районы делегатлары. Нурман районыннан килгән делегатларыбыз. Салават районы делегатлары. Белорет районы делегатлары. Иглин районы делегатлары. Учалы районы делегатлары. Силәбе өлкәһе делегатлары. Йыйын башланыр алдынан президиум ағзаларын эш урындарына саҡырабыҙ. Хөрмәтле президиум ағзалары, Гүзәл Рәис ҡыҙы Насырова, Рафаэль Нурман улы Зиннуров, Нурислам Мирхәйҙәр улы Алмантаев, Хәнифи Фатиян улы Әхмәтйәнов, Рөстәм Мулин улы Сәғиҙуллин. Рәхим итегеҙ. Хөрмәтле ҡунаҡтар, делегаттар, ҡәҙерле дуҫтар, бөгөнгө йыйынды башлайбыҙ һәм һеҙгә барығыҙға ла уңышлы һәм файҙалы эшмәкәрлек теләйбеҙ. Көҙәй ырыуы йыйынының модераторы Ҡалмантаев Нурислам Мирхәйҙәр улына һүҙ бирәбеҙ. Иптәштәр, һаумыһығыҙ. Бер йыл үтте, быйыл менә Ҡоҙай йылын тағы башлайбыҙ инде. Мин әйтер инем, бүтән былай әүҙем ырыуҙар юҡ. Йыл да съезд үткәреп торған ниҙәр, ырыуҙарҙы әле күргәнем юҡ. Йәй генә Рафаэль Нуримановичтар килделәр, үткәрәбеҙ тип. Мин үткәрмәгеҙ тип әйтмәнем. Әйҙә барайыҡ тинеләр ҙә, беҙ Иглин администрацияһына киттек, Гүзәл рәйесенә керҙек. Гүзәл рәйесенә лидерлар, Гөлшаттар үткәрмәйек тип әйтмәнеләр. Әйҙә үткәрәйек тинеләр. Мин эстән генә уйлап ҡуйҙым инде, былар аяҡ ауылда еңгәйнеләр, быйыл тағы еңергә иҫәптәре бар икән тип. Быйыл ниндәй ауылды сығараһығыҙ Гүзәл рәйесенә? Аяҡ ауылға конкурсҡа ниндәй ауыл? Берәү сығалыр бит инде. Әҙерләйбеҙ. Әҙерләйбеҙ, эйе. Һеҙ сығырға тейешһегеҙ, ни өсөн тигәндә, бик шәп район, көслө район. Экономика яҡтан да, культура яҡтан да. Һеҙ булдыраһығыҙ тип әйтәм, һеҙ сыҡһағыҙ, еңергә тейешһегеҙ. Әле беренсе урын булманы бит инде, мин белеүемсә. Шулай булғас, әле һеҙгә ни, беренсегә сығырға, бер 5 миллионға барып етергә ни кәрәк бит инде. Есть куда расти. Шулай бит, бит? Өсөнсө урын булды, по-моему, был ауыл. Был ауыл инде. Бына беҙ уларҙы тағы бер тапҡыр ҡотлайыҡ әле, йәме, Ләмәздәрҙе? Ҡотлайыҡ. Шул хәтлем конкурс булды. Ит киткес. Ләмәздәр еңеп сыҡҡас инде, әйтергә кәрәк, анда ни, комиссия бик солидный ине, министрлар анда, ҙур кешеләр булды. Ләмәздәр еңгәс, значит, заслуженно еңгән булалар инде. Сынап та шулайҙыр ул. Шулай тип уйлайым мин. Иглин районы матур, но мин яңылышмам әйтәм, Иглин районының иң матур ауылы Ләмәз ауылы. Шулаймы? Шулай да инде бит. Шулай. Так, беҙ ниҙе, Ҡоҙай йыйынын асыҡ тип иғлан итәбеҙ. Иптәштәр, хәҙер һүҙҙе беҙ ошо районда йыйылғанбыҙ, беҙгә рөхсәт иткәндәр райондың хужаһына, главе администрации Иглинского района Гүзәл Раисовне слово даем. Пожалуйста, Гүзәл Раисовна. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар. Райондағы сит өлкәләрҙә әйтеп киттеләр. Беҙҙең Ләмәс Ҡунаҡсыл ауылына килеүегеҙ бик ҙур рәхмәт. Беҙҙең Иглин районы ул ысынлап та бик ныҡ, көслө, матур район. Ул беҙҙең районда бик көслө шәхестәребеҙ, батырҙарыбыҙ. Бөгөнгө көндә лә беҙҙең батырҙарыбыҙ үҫеп, менә егеттәребеҙҙе оҙатып, Алла бирһә, иҫән-һау ҡайтҡандарын ҡаршы алып, бергәләшеп йәшәргә тырышып ятабыҙ. Бөгөн беҙ быуындар араһындағы бәйләнеште, туғанлыҡты нығытҡан, нәҫел тармаҡтарын барлаған Көҙәй ырыуы башҡорттары йыйына йыйылдыҡ. Көҙәй ырыуы, менә шул тиклем әйтеүе лә шул тиклем ғорур ишетелә. Хәҙерге көндә бындай йыйындар бик актуаль тип уйлайым, сөнки улар арҡаһында беҙ киләсәк быуын менән үҙебеҙҙең үткәнебеҙ, тарихыбыҙ менән бүлешәбеҙ. Тарихыбыҙ беҙҙең көслө һәм үҙебеҙҙең тарихыбыҙ бар. Шуның менән беҙ ғорурланабыҙ. Ғорурлыҡ тойғоһо һәм халҡыбыҙҙың ышаныс көсәйер һәм көсө ул беҙҙең. Ысынлап та менә Нурислам Михайлович, менә Рөфәл Нурман, улар тиҙ генә килеп керәләр ҙә, идеяларын әйтәләр ҙә. Мин инде ул идеяға шатланып, тиҙҙән ҡасан була графикка ҡуйып, был байрамға әҙерлек башланыҡ. Сөнки бындай байрамдарҙа, менә мин рәхәтләнеп үҙемдең туған телемдә һөйләшәм. Барыбер бит инде мыслим по-русски тигәндәй, барыбер менә туған тел, туған ер, туған тарихыбыҙ, ул бит беҙгә бик ныҡ көс бирә. Мин дә менә һеҙҙең арала бөгөн үҙемдең француз яулығымды бәйләп, рәхәтләнеп, менә һеҙгә йылмайып, иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Менә һеҙ, күрше райондарҙан килгәнһегеҙ. Менә беҙҙең ут күршеләребеҙ бар, Силәбе өлкәләре. Әшә, улар беҙгә әшәнән, ана, тора, улар беҙгә һабан туйҙарға, байрамдарға киләләр. Беҙгә бит инде, беҙгә күп кәрәкмәй. Беҙгә йыйылышып, йылмайышып, күрешеп, иҫәнлек, теләп, бергә йәшәргә, менә Аллаһ Тәғәлә ярҙам итһен. Бөгөнгө көндө үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, бөтә донъя әйләнде бит. Беҙ менә бер йыл элек нисек менә, Айыҡ ауыл, байрамына әҙерлек алып барғанда, ул беренсенән аҡса кәрәк инде ул. Ә беренсенән менә мин, Сиксәүткә, һәм халыҡҡа беренсенән инде, шундай маҡсат ҡуйып, ләкин шул маҡсатҡа, беҙ, барып еттек тип әйткем килә, сөнки иң беренсе ул ауылды, берҙәм, бергәләшеп, бергә йәшәргә, берҙәм итергә тип иң беренсе маҡсат. Менә беҙ шул маҡсатҡа ирештек ысынлап та. Сөнки Ләмәс халҡы менә бер йыл, шундай, бер йылда шундай байрамдар үткәрҙе, шундай эштәр үткәрҙе, шундай, менә, тарихи ваҡиғаларға керерлек бит инде. Беҙ бит инде башҡорт халҡы беҙгә берәү ҙә бер кем дә бер нимә лә килеп эшләмәйәсәк. Беҙ үҙебеҙ аны тотоп алып эшләргә тейешбеҙ һәм үҙебеҙҙең балаларға еткерергә тейешбеҙ. Менә беҙҙең Иглин районының Ләмәс, еренең иң ҙур, шундай ҙур шәхесебеҙ Рафаэль Нуримановичҡа ҙур рәхмәтемде әйткем килә, сөнки был бит инде бик ҙур эш, ул менә әле әйтте, Шул копияларын бында музейға оформлять итеп ҡалдырып, беҙ хәҙер уйлайым, мин уйлайым инде, менә бәлки ҡоролтай менә тәҡдим итеп кертергә, хәҙер бит инде школьный туризм, туризм серебряного возраста бит инде. Ә беҙҙең Ләмәз сельсоветы ул шул тиклем уникаль, бында тәбиғәт матур, йылға матур, кешеләр матур, тарихы шундай матур. Шундай мемориальный комплекс булһа, бит, беҙ бында бөтөн республиканы, бәлки бөтә Рәсәйҙән кешеләрҙе килтереп, уларға беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың ниндәй шәхестәре булғанын һөйләһәк, күрһәтһәк, был мин уйлайым инде, был менә беҙҙең бөгөнгө йыйылышыбыҙҙың ҙур эше булыр тип уйлайым. Тағы ла һеҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, түҙемлек, мин түҙемлек теләргә яратмайым, кеше түҙмәһен ине, рәхәтләнеп йәшәһен ине. Ләкин бөгөнгө көндө түҙемлек, берҙәмлек теләйем. Иҫән булайыҡ, бергә булайыҡ, ошондай шәхестәребеҙҙе онотмайыҡ, балаларыбыҙға өйрәтәйек. Беҙ бына икенсе райондарға барып, үҙебеҙҙе күрһәтеп, Алла бирһә, тағы ла ҙур-ҙур эштәр бергә эшләйек. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Шунда бер юлы наградалар ҙа бирәгеҙ инде, шулай тип уйлайым. Ул мин иң яратҡан эш награда. За активную общественную деятельность в сфере развития и сохранения культуры, языка, традиций башкирского народа и личный вклад в проведение 3-го республиканского съезда рода Кудей в Иглинском районе Республики Башкортостан объявляется благодарность Зинурову Рафаилу Наримановичу, руководителю представительства Федерального государственного бюджетного учреждения Российской Академии Наук Республики Башкортостан, доктору юридических наук. Салмантаеву Нурисламу Мирхайдаровичу, доценту кафедры истории, археологии и этнологии Института истории и государственного управления Башкирского государственного университета Республики Башкортостан, кандидату исторических наук. Загидуллину Рустаму Мулитовичу, ведущему инженеру акционерного общества «Энергоремонт». Мирхайдарову Раилю Галимьяновичу, главе сельского поселения Лебединский сельский совет муниципального района Иглинский район. Ибатовой Гульшат Рамилевне, режиссеру-постановщику районного дома культуры Иглинского района. Губайдуллиной Гульнур Шагинуровне, руководителю и режиссеру Башкирского народного фольклорного коллектива «Әхирәттәр». Һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә уңышлы эштәр, эш күп, шуға мине ғәфү итәһегеҙ. Гүзәл Рәйсенә һеҙгә ҙур рәхмәт. Бик матур организация. Так, иптәштәр, хәҙер инде һүҙҙе беҙ бирәбеҙ Рафаэль Наримановичҡа. Һеҙ күрҙегеҙ менә бюсттарҙы. Ысынлап та ул беҙҙең тарихты ошо һынлы сәнғәт аша биргән бит инде. Кем яҙып ҡына китә, яҙыу еңелдер ул. Ә ҡул менән ошо бюсттар эшләү еңел түгелдер тип уйлайым. Менә яңы ғына бер 20 көн булды микән, Пермдән шылтыраталар. Беҙҙең берәү эшләп ята ул, ти беҙҙең Тасимовты. Оҡшап итмәй, кем эшләр икән тип әйтәм, Рафаэль Норман эшләй тинем. Рафаэль Норман үҙе сыҡты, биремдәр менән сығып, менә уже эшләп ята. Ә үҙем теге иренеп тормай, кәрәк икән, сразу уже эшләй башлай, эшләй ҙә ул. Матур итеп менә беҙ күпме йөрөйбөҙ, беҙҙең эштәр китә инде. Рафаэль Норман скульптор ғына түгел ул. Бик билдәле ни бит инде, прокурор, шунан сенатор булғас, ул, видимо, политик була бит, сәйсмән була. Сенаторлар ошо тирәнән сығалар икән, Ҡөҙәйләрҙән сығалар икән. Береһе буһа Рафаэль Нариманович, икенсеһе Ирек Ялалов, шулай бит? Икеһе лә беҙҙең Ҡөҙәй егеттәре. Мин яңылышмаймы? Рафаэль кем? Ирек ниндәй ауылдан булды? Ни? Ишембай, Салават районы. Бынан йыраҡ түгел дә инде бит. Бай әйтәләр, Ишембайҙан делегат килгән икән тип. Мин уға әйттем инде, Ишембайҙан түгел, скорее всего, Ишембай ауылынан улдыр тип. Ишембай ауылы бармы? Менә ысынлап та Ишембай ауылы Иректең менә яҡташтары бит инде. Шунан һуң ни Учалылар тинеләр ҙә, Миндәк Учалы була бит инде бит. Һеҙ теге аптырап ҡалдығыҙ ахыры. Бер яҡтан силәр булһағыҙ, икенсе яҡтан һеҙ Учалы булып китәһегеҙ. Шулай бит, Миндәктәр. Шуңа Учалылар ҙа бар тип әйтеп бит инде. Ни Рафаэль Норманович, ни һеҙгә һүҙ инде. Ни әйтмәнегеҙ, беҙ ни торҙо, һеҙгә һүҙ. Юҡ, доклад түгел әле. Ни приветствие әҙерәк әйтеп үтегеҙ беҙгә, Рафаэль Норманович. Доклад тағы булыр, һеҙгә һүҙ бирәбеҙ. Трибуна торғос, аны файҙаланырға кәрәк түгел. Тағын да хәйерле көн, хөрмәтле туғандар, килгән ҡунаҡлар, делегаттар һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең хакимиәт башлығы китте, әммә үпкәләш юҡ. Беләбеҙ, вазифалары бик яуаплы һәм күп. Бында нимә әйтергә кәрәк? Килеүегеҙгә ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Ысынлап менә был тарихи Көҙәй ауылының бер үҙәге, Урман Көҙәй волосы инде. Шуңа күрә илдә булған бөтөн батша заманында ла, совет заманында ваҡиғаларҙан ситтә ҡалмаған. Бөтөн халыҡ ҡымаҡ буларҙа әүҙем ҡатнашты. Ә менә был скульптуралар инде һеҙҙең ул замандың шаһиттары инде. Бөтөн күңелде һалып, шуларҙа эшләнем. Һәм уйҙа юҡ инде бында китеп ҡуйырға. Әйтәм, әллә маҡтана тип уйларҙар булар тип уйлайым. Хәҙер маҡтанырға урын бар бит. Юҡ, андай холоҡ юҡ. Һеҙ әйткәс инде китергә булып, күрһәтергә булдым. Сөнки был бөтәһе лә йөрәктән сығып эшләгән кеше. Мин аҡсаға эшләмәйем. Ул аҡсаға эшләгән кеше ул тиҙ генә эшләй ҙә һәм нитә, тиҙерәк аҡса алырға тырыша. Шулай бит. Төптән әйткәндә, ә был ни әйтәйек инде, как бүләккә, иптәштәр, менә был күп кенә мәсьәләләр беҙ әйтеп китербеҙ бында, һөйләшербеҙ. Мин дә шуны әйтергә кәрәк. Минең яҡтан, бына шул ауылдың патриоты булараҡ, рәхмәт беҙҙең район хакимиәтенә, яуаплы эшсәндәренә бик ярҙам иттеләр. Әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы менә шуны бөгөн бик тантаналы, әммә трагик бер сара үткәрҙек. Беҙҙең йәш егеттәрҙең таҡтаташын астыҡ. Ишәлтәһен. Донъя әммә тормош дауам итә. Һәм беҙ иптәштәр менән бөгөн иғтибар менән тыңлағыҙ сәстәрҙе, ҡарағыҙ, сағыштырығыҙ һәм битараф ҡалмағыҙ, һорау бирегеҙ. Һорауығыҙ булһа инде, яҙма рәүештәме, тороп әйтеп һөйләргә мөмкин. Әммә беҙҙең регламент бар, шуңа күрә үҙем алып барасы булмаһам да үтенесем бар. Регламент иғлан итеп, регламенттан сыҡмай ғына һөйләргә тырышығыҙ. Яраймы? Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Уңышлы көндәр. Үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Рәхмәт. Иптәштәр, мине модератор итеп бында яҙып ҡуйғандар, яҙып ҡуйғас, беләләрҙер инде тип әйтәм. Шулай бит. Ярар, алып барыбыҙ. Берәй ниҙә яңылыш әйтһәм, онотһам, әйтегеҙ, яме? Беҙ бит әллә ҡайҙа ниҙә Московский ниҙә Кремлевский дворецта ултырмайбыҙ. Үҙ-ара беҙ дуҫтар, соратниктар тип әйтәм. Мин дөрөҫ әйтәм, шулай инде бит. Беҙ бер эш эшләйбеҙ, шуңа нитеп, әйтә торған һүҙҙәрҙе әйтергә тейешбеҙ. Рафаэль Нариманович әйтеп үтте инде, шулай булған хәлдә лә регламент тигән нәмә бар инде, бөтә ерҙә лә регламент бар. Так, беҙҙең ниҙәр, докладтар бар. Докладтар нисә минутҡа икән, Рафаэль Норманович? Рафаэль Норманович, программа, Рустам Маулитович, доклады сколько минут у нас? Давайте делегатам скажем. 10 минут. До 10 минут. До 15. Конечно, 15 минут ул күп. 10 минут етер, яме? 10 минут. Но 11 булһа, я буду смотреть. Не, Рафаэль Норманович, һеҙгә, может, биште бирер, яме? Былтыр Хәмидуллинға беҙ бирҙек тә инде. Салат Ишмағаевич килгәне, хәтерләйһегеҙме? Мин аңа әйткәнем, Салат Ишмағаевич, һеҙгә күпме һөйләгеҙ ҙә һөйләгеҙ тип, ул әллә 2 сәғәт һөйләне, күп һөйләне инде. Ул һөйләй белә, ну, килгән икән, беҙ бәхетле тип әйтәбеҙ. Мулла китаптар яҙған бит. Менә бында беҙҙең китаптар бар. Беҙ делегаттарға китаптар бирәбеҙ, Хоҙай тигән. Шул китаптарҙы руководитель булғас инде, ул һөйләргә ни бар ине. Шуңа инде ул һөйләне. Ну, һәр ваҡыт әйтеп тормайбыҙ. Кәрәк тиһәгеҙ, беҙ аны тағы саҡырырбыҙ, әме? Быйыл инде былтыр ғына ишеткәс, Салат Ишманович, пока әйтмәй торҙоҡ. Бында үҙебеҙҙең дә ученыйлар күп тип әйтәбеҙ, краеведтар күп тип әйтәбеҙ, алар да әйтерҙәр. Шунан анда ниләр бар? Выступление ителгән. Выступлениелар нисә минут булыр икән? 3-5 минут, бит? Да, шул тирә булған да. Шунан һуң инде шул выступлениелар программа бар күрҙегеҙ. Программа һеҙҙең бөтәгеҙҙә лә бар. Шулаймы? Шунан һуң резолюция бар. Советты мин күрмәнем. Совет бармы анда? Совет ағзалары. Рустам Мавлютович. Мы будем этот, как зачитывать будем? Уҡып ишеттерәбеҙ, шулаймы? Һөйләштекме? Совет ағзаларын. Не, кем актив эшләй, былтыр һайланғайны, кемдер шул советта булмаһа ла матур килеп эшләп йөрөнөләр, ә кемдер шул советта булып та эшләмәнеләр. Шулай да булырға может, шуның өсөн беҙ нишләйбеҙ? Не, беҙ тип инде Рустам Мавлютович уҡып әйтер, аңа менә хәҙер ни бирә, һүҙ бирә, һуңынан теге зачитать состав совета тип һеҙ нитерегеҙ, ҡул күтәрегеҙ, әме? Риза булһағыҙ инде. Может быть, кемделер тағы индербеҙ. Не, беҙҙең собрание правомочно. Так, шулай итеп әйттек. Регламент булды, советты һайлайбыҙ, резолюцияға ҡул күтәрәбеҙ. Резолюцияға тоже не булыр, өҫтәмәләр булыр. Менә килгәндә генә уйлап килдем, менә үҙемсә инде бер предложение итеп әйтер инем, тәҡдимме. Ырымбурға китеп барабыҙ йәй көнө, Ҡыуандыҡты сыҡҡайныҡ. Менә Башҡортостандан Ырымбурға, Ҡыуандыҡ районына юл бөттө лә ҡуйҙы. Ырымбур яҡтарында юл бөтә, теге ҡом осоп ятҡанын беләгеҙ микән, нисек икән, алда машина барһа, артта машина уже күренмәй, бер мәле күренмәй. Әллә бер 25 километрҙы 1-2 сәғәт барғанбыҙҙыр. Главалар йыйылғайны, мин әйттем, әйттем, нишләп юлдар юҡ һуң, совсем юлдар юҡ. Ну, юҡ шул, былай иҫәп бар ул тигән булдылар инде. Шуның контактҡа ҡуйғайным шуны, ҡоролтай рәйестәренә ныҡ оҡшаманы инде беҙҙең ниҙең, шул Ырымбур өлкәһенең. Мурса Мирғәдәр, шул беҙҙең эшме ни, юл ти. Ә кемдең эше? Беҙҙең эш. Беҙ әйтергә тейеш, шулай бит, бит? Беҙ әйтергә тейеш. Менә оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, бында ла саҡ ҡына менә ауылға етерлек асфальт бөткәндән икән. Миңә әйттеләр инде, ауылда шулайыраҡ әйтәләр шул, юл һәйбәт булһа, беҙҙең аша күп ерләрҙә лучше юл булмаһын тигән инде. Но, видимо, это шуткалар, ради шутки. Юл булһа лучшерак юл булһын. Шулай инде бит. Может быть, шуны индереп тә ҡуйырбыҙ. Ул беҙҙең эш. Ни өсөн тигәндә, ҡодайҙар, һеҙ вотчинниктар, ата-баба башҡорттары. Вы отвечаете за все на вашей территории. Это ваша ответственность. Вы выбираете депутатов, депутаттар, сенаторларығыҙ ҙа, менә Зугурай Ғәндурина ла бар, депутат булды бит инде ул кеше әле лә Зугурай Ғәндурина, Рафаэль Норманович та ла, мин әйтер инем, әллә бик ҙур ғына ниҙәр должностьларҙа йөрөйләр алар, аларҙың һүҙҙәре үтә, иштә менә өсөнсө көн генә 100 йыллыҡ булды Институт истории языка и литературы, Зугурай Ғәндурина анда директор, бик матур доклад эшләне, мин әйтер инем, Шул хәтлем ҙур научный потенциал, шул наука белән Башҡортостандың кем алып бара шул наука бит әйтә башланым. Кто руководит этой наукой республики? Уроженка этого села Рахматуллина Зугара Ягануровна. Шулай да шулай. Так что беҙгә һеҙгә ҙур рәхмәт был ауылға. Так, шунан һуң, иптәштәр, мөмкин булһа, мин бында русса приветствие килгән, приветствие сенатора Российской Федерации. Бая һоранып бит инде, Ялалов ниндәй ауылдан тип, Ишембай тинеләр. Шулай тип әйттек бит. Ишембай, Салават районы. Беҙ үтеп китәбеҙ, менә трассанан үткәндә шул ауыл күренеп ҡала. Ишембай, Миндеш тоже шул тирәләме? Теге Салават Юлаевты шунда үткәндәр инде. Шулай булғас, менә Ирек Ялалов приветствие биргән, рөхсәт итһәң, мин уҡыйым. Мөмкинме? Хөрмәтле Юлдаш Мөхәммәт улы, это ул минең Ҡоролтай рәйесенең руководителе, хөрмәтле Ҡоҙай ырыуының республика йыйынында ҡатнашыусылар. Бөгөн беҙ ҡунаҡсыл Иглин ерендә Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы йәмәғәт ойошмаларының халыҡ-ара берлеге менән Иглин районы хакимиәте тарафынан берлектә ойошторолған әһәмиәтле сараға Ҡоҙай ырыуының республика йыйынына йыйылғанбыҙ. Йыйынды ойоштороусыларҙы һәм унда ҡатнашыусыларҙы тәбрикләүемә шатмын. Ҡул сабайыҡ. Республикабыҙҙа һәм уның сиктәрендә үткәрелгән башҡорт тауҙары йыйындары башҡорт телен һаҡлап ҡалыуҙа, үҫтереүҙә һәм өйрәнеүҙә ҙур әһәмиәткә эйә. Был саралар Башҡортостан райондары һәм күрше төбәктәр араһында мәҙәни хеҙмәттәшлекте үҫтереүгә, теге йәки был башҡорт ырыуы вәкиле булған булып торған атаҡлы йәмәғәт эшмәкәрҙәренең иҫтәлеген мәңгеләштереүгә булышлыҡ итә. Ҡоҙай ырыуының республика йыйыны быға сағыу миҫал. Ҡоҙай иң боронғо башҡорт тауҙарының береһе. Уның вәкилдәре Башҡортостан Республикаһының Белорет, Благовещен, Иглин, Нуриман, Салават райондары, шулай уҡ Силәбе өлкәһенең Тау-Завод зонаһы территорияһында йәшәй. Ҡоҙай халҡы быуаттар дауамында башҡорт халҡының формалашыуына һәм нығыуына ҙур өлөш индергән. Уның мәҙәниәтен, әҙәбиәтен, сәнғәтен байытҡан, фән өлкәһен үҫтергән. Ҡоҙайҙарҙың башҡорт халҡы тарихына индергән өлөшөн баһалау өсөн милли геройыбыҙ Салават Юлаевты телгә алыу ҙа етә. Бөгөнгө йыйын киләсәктә милли уҙанды үҫтереүгә ыңғай үҫтерешергә килтерер. Башҡорт телен, мәҙәниәтен, әҙәбиәтен өйрәнеүҙе камиллаштырыуға йүнәлтелгән конкрет аҙымдар хаҡында фекер алышыу мөмкинлеген бирер һәм дөйөн алғанда барлыҡ башҡорт халҡы өсөн файҙа килтерер тип ышанам. Съезда ҡатнашыусыларға һәм уны ойоштороусыларға емешле эш теләймен. Йыйын һөҙөмтәләрендә билдәләнгән конструктив тәҡдимдәр беҙҙең халҡыбыҙ мәнфәғәтендә мотлаҡ рәүештә тормошҡа ашһын. С уважением, И. Ялалов. Рәхмәт. Хәҙер инде рөхсәт итһәгеҙ, ҡыҫҡаса ғына үҙемдең сығыштыра программала. Ваҡытығыҙҙы күп алмам, әйтеп үтермен. Ҡоролтай исеменән дә йыйындар ни икән инде. Так, русса яҙған, башҡортса уҡыйым инде. 2022 йылда Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы быйылғы йылды культура йылы тип иғлан итте. Был йылда беҙ үткәрәбеҙ шулай проекттар. Шаймуратовсылар. Шаймуратовсыларға китап сыҡты. Русса әйтһәк, биографический справочник. Менә быйыл инде шул справочникты тағы яңыртабыҙ. Ул тағы китап булып сығыр. Әйтергә кәрәк, Шаймуратовсылар булһа иглән айында тағы өҫтәйбеҙ, ул китап сығып торор тип әйтәбеҙ. Ни өсөн тигәндә, Шаймуратовсылар бөгөн көндә бик мөһим, беҙ аларҙы онотмайбыҙ, беҙ иҫкә алып торабыҙ, әйтеп торабыҙ. Яңыраҡ, оҙаҡламай тип әйтермен, Өфөлә памятник асыла шулай бит инде. Совет майҙанында бик матур эшләнеп ята. Әйтергә кәрәк, анда бик ташландыҡ рәүештә ине. Автостоянка әйләнеп бөткәйне Советский площадь. Радий Фаритович анда менә ысынлап та матур тәкъдим белән сыҡты. Мин уйлайым, беҙҙең республикала тағы бер матур памятник булыр тип. Шунан һуң инде быйыл, рус әйтәк, «Потомки северных амуров» тип әйтәбеҙ. Төньяҡ амурҙарының проекты бара. Беҙ үткәреп торабыҙ сараларҙы. 9 сентябрҙә Белорет районында Шығайҙа үтте. Бик матур үткәрҙеләр, уларҙың геройҙары бар. Белоретта памятник ҡуялар, Шығайҙа бюст тип яталар инде, аҡса йыялар, үҙҙәре йыйып, аҡса йыйып, менә шунда шул мәсьәләләрҙе ҡараныҡ инде. Учалылар не ҡуйҙылар, менә Миндәктән барып Нукустан учалылар бюст астылар үҙҙәренең 12-нсе йылға ҡатнашҡан геройҙарына. Улар булды, Күгәрсен районында ла шулай булды. Шул эш республикала бара тип әйтермен. Белоретта 1112 йылға бағышлаған пока мин сараларҙы күрмәнем. Әллә мин яңылышам икән, Лирида Усфатовна, бюст асыу, теге герой 1812 года, Рауф туған, что-то я не видел пока. Но год, этот год, это Северные Амуры. Работаете, да? Потому что с нас со всех потребует постановление Назарова, там постановление в Ланцахту, там сказано увековечение теперь. Анда яҙылған Всемирный Курултай Башкир, запятая, и наоборот, администрация МР и Курултай Башкир. То есть беҙ бергә эшләйбеҙ. С нас вместе потребует, ладно? Стендлар. Эйе, хорошо. Так. Два гимна готовы на русском языке и на башкирском. Все хорошо. Яҙып алам, әме? Ҡайтып китәм, яҙып алып ҡайтып китәм. Значит, мин, эйе, мин, может, яңылышамдыр. Мин үҙемде саҡырмағас, мин үҙем күрмәгәс. Ну, әле пока асып бирмәнек бит инде. Но эш бара дип әйтәләр, да. Ярар булды. Шунан һуң инде увековечение имен выдающихся личностей килгән. Беҙҙең пункт бар, ул бара инде, Иглиндә лә бара, беҙ беләбеҙ. Ни инде таҡта ташлар асыу. Менә таҡта ташлар бөгөн генә ике таҡта таш асылды бит инде. Шуңа ыңғайға әйтеп үтәйек инде. Ни, мин әйтермен, был сара кәрәк инде. Беҙҙең өсөн бөтәбеҙ өсөн дә кәрәк. Менә килгәндә лә һөйләшеп килдек. Ул менә беҙҙең был ҙур аудитория түгел, әммә ләкин шуны әйтеп үтәйек. Беҙ башҡорттар Рәсәй дәүләтенә үҙ теләгебеҙ белән ингәнбеҙ. Мин яңылышмаймын. Шулай бит, бит? Шулай итеп әйтәм. Үҙ теләге белән ингәнбеҙ икән, беҙ Рәсәй халҡы, Российский Федерацияла торабыҙ. Тарихта булған, менә Рафаэль Нариманович ни әйтер, төҙәтер мине, ул тарихты яҡшы белә. Ихтилаллар, восстаниялар бара икән бит. Һуғыш башланып китә Рәсәйгә ҡаршы, ихтилал туҡталып тора, беҙҙекеләр һуғышҡа китә. То есть мындағы булған беҙҙең проблемалар, это местные проблемы, это свои проблемы. А когда нападают на нашу страну, когда вот такие проблемы, то мы вместе, все россияне, мы должны быть вместе, это наш патриотический долг. И я скажу, что Ләмәздәр үҙҙәренең шул долгтарын бик матур үтәйҙәр тип әйтермен. Менә ике геройҙары бар. Ысынлап та беҙ аларға, алар алдында баш эйәбеҙ. Ҡалай матур митинг булды. Менә аталар, әсәләре булды, иптәше бар бер егеттең. Менә ысынлап та ни бит инде. Кисә уйлай башланылар. Бер егет инде яҡын арасында йөрөй. Ҡаҙағстанға китәм тине, китмәгән, килгән эшкә. Молодец тинек. То есть кемдер уйлай башланы, мин тегеләй китәйем икән, былай юҡ, тегеләй былай китмәйбеҙ. Ҡалабыҙ, илебеҙҙе һаҡлайбыҙ. Нисек инде һуңынан йәшәргә кәрәк. Ҡайҙалыр ҡасып йөрөйөм дә кире ҡайт тип. Шулай бит инде бит. Ул шулай ни була икән, испытание беҙ аны яҡшылап үтергә тейешбеҙ. Яҡшылап үтергә тейешбеҙ. Шуңа инде шул ни белән итеп, Шайморатовтар тибеҙ икән, беҙ аларҙы былай әйтеп кенә түгел, ни инде, алар һымаҡ булырға тейеш тип әйтәм инде. Алар мин Шомратов белән дә йөргән бар, 2 тапкыр автопоходта булдым. Булдык, быел булмады, былтыр булдым. Липецк өлкәһендә авылдарда һөйләшәбеҙ, ололар видимо әйтеп ҡалдыраларҙыр. Былай бер краевед әйтеп торҙо. Башҡорттар ти бер полк ти беҙҙең ауылдан йыраҡ торманы ти, һуғышҡа инеп киткән күрҙек ти, матур аттар ти. Анда өс төҫтәге аттар. Бер полктан ни бер төҫтә икән, икенсе полк икенсе өс төҫтәге аттар инде. Бер төҫлө инде бер полк. Инеп киттеләр ти, матур яҡшы кейенгәндәр ти, шул хәтлегем инде. Шунан бер алдынан көнгән кире сығып килделәр ти, сигенеп киләләр беҙҙекеләр. Тик как раз июль 42-го Паулюс теге Сталинградка китеп бара. Был Воронеждан йыраҡ түгел, беҙҙекеләр ныҡ торалар инде, шул Дон тирәһендә. Кире сығып килделәр ти, аттары сылтанған ти, раненыйлар ти. Уже совсем икенселәр сығып килделәр ти инде. Другие люди ти. Һуғышҡа инеп килделәр ти, менән беҙҙең ауылға кире сығып баралар ти. Шул инде шунан анда бер пулеметчик шунда ерләнгән инде. Вот маҡтап торҙолар инде. Шул хәтлем башҡорттар әйбәт булды ти. Беҙгә ит бирҙеләр ти, ашарға. Быларҙы үҙе был халыҡ инде икенсе тапҡыр немецкий оккупациялашып ҡала, ашарға әле инде быларҙың. Былар аттары, видимо, ранен булһа, ҡуялар ҙа ит бирәләр инде. Ни белән маҡтап торҙолар инде беҙҙең халыҡты, рәхмәт тип башҡорттарҙы. То есть, где бы башкиры не воевали, не сражались, их везде вспоминают хорошо. Поэтому и в других испытаниях мы должны достойны этого. Бөгөнгө беҙҙең был сара Ҡодай ырыуына арналған бит инде. Менә былтыр Яңы Күл ауылында булғайны, бик матур булғайны. Күлләр ауылында күлләр бар микән ул? Яңы Күлләр. Нисә күл бар анда? Шулай күпме күлләр? Ну, ҙур күлләр, бәләкәй күлләр, шулай бит. Шуны әйтер инем, Ҡоҙайҙар, мин үҙем табын кеше булараҡ әйтер инем, һеҙ торған ерҙәр иң матур урындар һеҙҙекеләр ул. Бына Яңы Күлдә эшләп киттем, беләм. Салават районында йылына 2 тапҡыр барып торам бит инде. Виктор Семенович ҡайҙа әле беҙҙең? Музейҙарға барып тора, шулай бит инде, бит. Барып тора, быйыл да булдыҡ, йәй генә булдыҡ июндә. Салават районы матур. Иҫ киткес матур Салават районы. Анда бит инде Всемирный теге нидә эшләп ҡуйҙылар түгелме, туристический маршрут, шулай бит, бит. Анда международный ЮНЕСКО-ның ни булды Салават районында. Силәбе төйәге бит, Силәбе төйәге. Силәбеләр биләрҙәр килделәр. Улар да әйтәләр. Анда ниндәйҙер знаменитый курорттар бар анда, нидә, Сатка тирәһендә, теге Силәбе өлкәһендә. Ну, Әшә ҡалай матур, Минәр ҡалай матур. Рөстәм Мавлитович бер генә барҙы. Иҫ киткес матур ерҙәр. Быйыл йәген үтеп киттек. Ну, ҡоҙай ерҙәр лә инде, шулай да бит. Ҡоҙай, бына молодцы тип әйтермен. Иң матур ерҙәрҙе һайлай белгәнһегеҙ, һаҡлағанһығыҙ. Шуны әйтергә кәрәк, Ҡоҙайҙарҙың нигә башҡорт тарихына индергән өлөшө бик ҙур. Был йыйындар беҙгә кәрәк. Краеведтар өсөн кәрәк, уҡытыусылар өсөн кәрәк, уҡыусылар өсөн кәрәк. Беҙ тарихыбыҙҙы барлайбыҙ, тарихыбыҙҙы байытабыҙ. Ысынлап та беҙҙең ниҙәр бар? Бына идентичность тигән һүҙ бар, беҙҙең проблем бар, беҙҙең проблем бар. Беҙҙең халыҡ юаш. Бына ихтилалар күп булған тип әйтә ул Рафаэль Норманович. Мин бер яҡтан шулай булдым икән, бигерәк юаш халыҡ беҙҙә инде. Бына килә лә бүтән халыҡтар килә, беҙ бер ваҡытта ла теге Кавказ бүтән яҡтарына нишләп йөрөйгөҙ, нишләп килдегеҙ тип аларға бер ни әйтмәгәнбеҙ. Ер етә, килегеҙ тип бергә йәшәйбеҙ. Бына татар ниҙәр дуҫтарыбыҙ ҙа килгән бит инде милләте, бергә йәшәгәнбеҙ, татыу йәшәгәнбеҙ. Ни, шуның өсөн инде бүтән милләттәр күбәйеп китһә, беҙ руслашып та киткәнбеҙ. Ул проблем булған юҡмы, или мин яңылышаммы? Ул да бар. Эйе. Беҙҙең ауылда бер, ике, өс рус семьяһы булһа, бөтәһе русса һөйләшеп китәләр, шулай бит. Собрание булһа, русса үткәргәндәр. То есть беҙҙең юашлыҡ бит ул. Беҙ бик юашбыҙ. Шуңа әйтер инем, беҙ барыбер үҙебеҙҙең идентичностьҡа ҡайтырға тейешбеҙ. Үҙебеҙҙең телгә һөйләшергә тейешбеҙ, үҙебеҙҙең культурабыҙҙы, бик бай культурабыҙҙы һаҡлап алып ҡалырға тейешбеҙ. Тарихсы булараҡ әйтеп үтермен. Ибн Фадлан 922 ел монда килә. Теге ислам дине алып килә. Нидән? Ирактан килгән дә посольство. Ну, әле меңәрләгән кеше килә анда. Теге ниләр белән, Коръән белән киләләр алар. Китаплар алып киләләр анда, муллалар киләләр күп. Үтеп баралар. Ибн Фадлан язып бара. Мы встретили хазар, кипчак, кимак, славян дип әйтеп бара. И башкиры. Башкир. Кимак та юк, хазар да юк, кыпчак та юк, славян дигән дә халык бүтәнгә нитеп киттеләр бит инде. Шулар арасында башкортлар гына торып калган. 922 ел язып үтә, меңдән артык ашыр бит инде. Ул бит ул 922 ел гына башкортлар барлыкка килмәгән. Алар уже 5-6 бабта монда барлар. Барлар. Шуның өчен инде без Уралда иң элекке халык без. Уралды без үзләштергәнбез. Урал эпосы безнеке. Урал эпосы безнеке бит инде бит. Искиткеч шәп эпос. Ул безнең динебез дип әйтермен. Это наша религия. Ислам диненә тиклем бүген дә аклап килгәнбез. Шуның өчен дә без Урал, Урал безнеке. Урал дигән исем дә безнекеләр. Арал дигән исем бар, Урал дигән исем бар. Ул теге төрки бит инде, башкорттандыр дип әйтәм инде. Ни өчен дигәндә, книга большому чертежу Урал таулары камень, большой камень дип әйтәләр. Нидә, картада. 12 баттың. Урал дигән һүҙ юк анда, русларда. Урал дигән һүҙҙе алар монда килеп, бездән үзләштереп, кенә Уралга Урал килеп сыҡты карталарҙа ла. Ә элекке карталарҙа Урал юк. Каменный пояс дигән исем тора карталарҙа. Шуның өсөн инде ул беҙ биргән атамалар. Менә йылға исемдәре, күл исемдәре, Сәлимәкә һәм башҡалар тиҙе, тау исемдәре бөтәһе беҙҙеке. Шулай бит, бит. Шуңа инде топонимика тиләр, топонимика тоже ни тау атамалары, йылға ни атамаларын беҙ үҙебеҙҙекен һаҡларға тейешбеҙ. Русла булһын ул, ә беҙҙеңсәләп торорға тейеш тип әйтәм мин. Һәр ваҡыт шул эште алып барырға тейешбеҙ. Оноторға тейеш түгел тип әйтәм. Мы не должны забывать вот эти вещи. Шуңа инде был Ҡыҙый ырыуын үткәребеҙ, үткәреү шул маҡсаттарҙы тота инде үҙебеҙсә. Краеведтар белән матур эшләргә тейешбеҙ. Краеведтар бармы икән тип әйтәм. Мин күп күрәм краеведтарҙы, яңыраҡ үткәрҙек. Теге история сел дигән презентация булды китап. Нидә сентябрь башында булды. Сентябрь, 5 по-моему, сентябрьдә. Нисәптер Иглиндән краеведтар күрмәнем. Күрмәнем Иглиндән. Салават районында күрмәнем. Шылтыратып әйттем, нишләп килмәдең дип. Бүтән яҡтарҙан килгәйнеләр, Ҡариҙелләр һәм башҡалар. Менә, видимо, может быть, краеведтар әҙерәктер тип уйлайым Иглин районында. Это вопрос есть, проблема есть. Нидән. Так, шәжәрәләр эшләйбеҙ, шәжәрәләр тағы ҡарап сығырбыҙ. Так, шәжәрәләр Лирида Ульфатовна беҙҙең бар мәлімінде. Беҙ, когда проводим съезды и проводим конкурсы шәжәрә. Рәүеф туған. Шәжәрәләр. Ну, шәжәрәләр кәрәк дәме? Беҙҙең теге. Да, Иглиндә үтә ул, но бында съездар үткәргәндә тоже предусматривать будем, ладно? Вот это ниләр, шәжәрә үткәрү, беҙ шуны барлап торорға тейешбеҙ. Әйтеп торорға тейешбеҙ. Менә шулай ниләр үткәрәбеҙ. То есть беҙ шуның өсөн йыйылабыҙ был ниләргә. Мин бик шатмын менә ошолай делегаттар килеүенә, Благовещендар килеүенә. Благовещендар тороғоҙ әле, кемдәр бар әле? Бында менә Благовещен. Улар һөйләшәләр, улар иҫке ауыл һымаҡ һөйләшмәләр ике күл. Әлфиә һөйләшеп бара, уларҙың телдәре икенсе. Ултырған иптәштәр, рәхмәт. Менә сыҡҡандар һинең ауылдан, Иҫке күлдән сыҡҡандар үҙҙәре арҡаулы. Ә уже телдәре икенсе. Менә ни өсөн шуны әйтеп китәм, беҙҙең проект бар, Северо-Западный Башкирия. Ә Баймаҡ башҡорттары уларҙы башҡорт түгел, һеҙ беҙҙеңсә һөйләшмәй тиләр. Язык это явление территориальное. Улар Благовещенға барғандар икән, уже улар үҙҙәренсә һөйләшәләр. Шул халыҡ шунда йәшәй икән, шуныңса һөйләшәләр. Беҙ аны аңларға тейешбеҙ. Уларға шулай һөйләшеү уңайлы. И ниндәйҙер бүтән диалект не должен навязывать им свой язык. Не. Иҫке ауылдар барып, алар киренән теге үҙеңдең диалект менән алар һөйләштерә алмайһың. Алар үҙҙәренсә һөйләшеп яталар. Тем более үҙегеҙсә һөйләшмәгеҙ, ниләр, иҫке ауылдар, Яңы Һеҙҙең диалект ниҙеке мең диалект менән һөйләшеп ятағыҙ. Рәүеф Калимуллин, һеҙ меңдәр бит. Улар тоже меңдәр. Менә Медитар меңдәр. Һеҙҙең дә диалект мең. Ни өсөн тигәндә, мин үҙем ҡара табын, минең дә диалект мең. Дәүләкәндә йәшәп киткәнбеҙ. Сыйыр, сарыҡ тибеҙ, суған шулай бит инде. Сыйырға салам салам әле. Все булды. Так, шул моментта бар, яме? Диалектология, тел мәсьәләләре бар. Без аңлайык. Мин, конечно, Северзападный нидә Радикта алып килмәдем. Тем не менее, мин әйтеп үтәм, без бер халык. Кайда гына яшәмәк тә, төрлерәк һөйләшәк тә, ул безнең диалектлар, төрле диалектлар алар безнең. Кузиев әйтә, башкортлар ди, республикада 40% ди, 40%. Ә переписка карап алай түгел. Ни өчен дигәндә, менә бүтән диалект без уже үзебезнең халыкты әзрәк югалтканбыз, поэтому без бу эшне алып барырга тиешбез. Төрле районнар дидек бит инде. Силәбеләр, Силәбеләргә рәхмәтлемен, алар килделәр, бергә килделәр. Нинди районнар килде әле? Әшә килде бит. Күп нинди Роза ханым күтәреп кенә. Роза ханым молодец, бик тырышлы. Так, Ускатавта булдык, Миньярда булдык, Катав Ивановста булдык. Кемнәр бар әле бездә тагы? Силәбеләр, топ менә үзегез күрәтегез әле. Катав Ивановскмы әле? Йөридәннәр, йөридәннәр. Молодцы, рәхмәт. Қалай матур исемнәр. Так, силәбләр тагы кайдан бар безнең? Силәбләр? Так, ярар, силәбләр күбрәк килер. Рөстәм Мәүлетович әйтер. Менә үзе ул силәбе. Рөстәм Мәүлетович, Мәүлетович һеҙҙә тора. Әшәйме? Әшинский. Так, әшиләр. Миняр, Миняр. Беҙ аларға ла рәхмәтлебеҙ. Салават районына рәхмәтлебеҙ. Так, Иглин, Нуриман, Салават район, Благовещен. Тағы ниндәй район килде әле беҙгә? Белореттылар бар монда. Бөтәгеҙгә рәхмәт, молодцы. Ерак юлда нитеп тор Архангелдәр, не Ҡырайҙа берҙәм булайыҡ, танышайыҡ, дуҫлашайыҡ, бергә эшләйек, яме? Менә мин әйтеп үттем инде, ысынлап та мең ыруынан ҡалып, һеҙ, видимо, шулай уҡ актив һегеҙ. Һеҙгә рәхмәт. Рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйем. Һорау. Ни дип әйтәләр, менә Ибн Халдун башкортлар да именно упомянул. Башкортстандан үткән Ибн Халдун. Нишләп ул ни Татарстанда Болгарда 1000 еллык үткәрделәр мөселман динен кабул иткәнен. Ә нишләп башкортлар без шул шул датаны, великий датаны үткәрмәде? Ярар, ул үтеп ул, не үтеп. Салат Ишманович, безнең ни бар инде, чатта инде, хатта безләр корта гына нишләп болгарларны үткәрәбез дип паспорт ташлаштырган да, Демала мәсет дип үтеп үткәрделәр. Ни бар проблема тора, дини мәсьәләләрендә дә теге мәсетләр төзелер, ул бер көн түгел, ул яй эшләнә, проблем бар эшләнә. Радий Фаридович әле генә ошо көндәрдә генә осрашты, һөйләштеләр алар белән. Менә Таҗетдин дигәндә съезд булды. Менә бүген Рәсүлгә, Рәсүлевка китеп баралар. Нигә китәләр? Троицкка китеп баралар безнекеләр. Проблем юк. Башкортстанда ул мәсьәлә болай насар тормай. Дин күтәрелгән, дин урында тора торган. Мусульманский центр да, Уфада. Әйе, бер яктан мөселман центры, духовный управление мөселман Уфала әйтәбез. Дөрес. Аңладык, әйттек, әме? Так, тагы берәр һораулар булырмы? Һораулар булмаһа, хәзер без дәвам итәбез дә. Нигә күрсәбез? Докладларга күрсәбез. Переходим к докладу дальше. Так, без Рафаэль Наримановичтан икәүләп күбрәк һөйләнек инде. Но Рафаэль Наримановичка бүген һүҙҙе күп бирергә рөхсәт дип, аңа тағы бер тапҡыр һүҙ бирәбеҙ. Хәҙер ошо доклад менән сығышаға. Рафаэль Нариманович, һеҙгә һүҙ. Тағы хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар, иптәштәр. Нурислам Михайлович, регламент буйынса миңа 20 минут ҡуйылған унда. Үҙегеҙ әйттегеҙ, төп доклад, шуңа күрә миңа нейрәк какой-то. Рафаэль Нариманович, төшкә тиклем доклад уҡымаҫһығыҙ бит инде. Как абориген булараҡ микән, абориген какой-то привилегия бар. Ярар. Был, конечно, ни, таләп әйтеү, хөрмәтле иптәштәр, башта уҡ әйтәһем килә. Миңә рөхсәт итергә рөхсәт итегеҙ. Сөнки бөтөн архив документтарына сығып яҙылған, шуңа күрә ни, мин мәжбүри рәүештә русса һөйләргә тейеш бүген. Үҙемә генә тиҙерәк тә булыр һәм еңелерәк тә булыр. Русса белмәгән кешеләр бында юҡ. Шулай, шулай. Дорогие друзья, позвольте вас еще раз сердечно приветствовать от себя. От имени Президиума Академии России, где я работаю, представителем РАН в Уфе, а также от моих всех односельчан, Руслан Михайлович, я их здесь представляю, и от друзей всех. И сразу перехожу к докладам. Вы, как я уже упомянул, находитесь историческим, я не побоюсь слова сказать, в центре урман-кудейцев. Была Урман-Кудейская волость, волостной центр Урман-Кудей. Но он же был и Туркмен-Кудей, раньше назывался. Туркменский аймак, Урман-Кудейская волость. Но это уже потом пошло Урман-Кудей. А так считался единый волость раньше, считалось, Туркмен-Кудейская. Сегодня я не буду говорить о как, насколько обширны вот кудейские деревни в районах, там Салаватский район и другие районы, но они занимали огромную территорию, скажу. Только напомню, что это, значит, вот пять районов Башкортостана. Сейчас далее, значит, в основном это горно-лесные районы Челябинской области. Вот все эти города, заводские города. Я бы даже отнес туда и город Трехгорный, и, значит, Усть-Катав, и Миньяр, и Катав-Иванск, само собой. Кстати, под Катав-Иванск землю продавали, вот наши башкиры с этой деревни тоже подписывали, потому что волость была одна, все участники, проживающие в волости, как вотчинники, должны были согласие давать. Понимаете, это было. Вот как было в то время. И вот горно-лесные районы, где мы жили, помогла нашим предкам долго очень выстоять и оказывать годы восстания очень упорное сопротивление, потому что русские регулярные войска, им было очень трудно здесь ориентироваться, а тут, как я упомянул, шутку, аборигены этих мест прекрасно ориентировались и оказывали очень такое сопротивление, скажем так, мягко говоря. И, ну, мы здесь собрались, чтобы ругать прежнюю власть там и так далее. Но это история, я вот просто говорю как исторический факт. Но мы отдаем дань корням вот нашим предкам, как вот стоят, бюсты стоят нашим предкам и нашему роду, и другим родам, которые кудейцами были связаны. И Нурсултан Михайлович сказал, да, действительно так вот. Башкиры простодушные и мягкие народ. Йыуаш халыҡ тип әйтте. Йыуаш халыҡ. Это так, действительно. Ну вот, знаете, вот, и порой вот эта доверчивость, простодушие башкир принимала трагические обороты, понимаете, против них всегда играла. Вот эти лидеры, которые стоят в башкирском восстании, их как они ликвидировали, русские вот эти войска, там, генералы русские и так далее. Их приглашали на переговоры, говорили: «Вот давайте переговорим мы ваши проблемы». Они простодушно переходили на переговоры. Их тут же кандалы, все, в тюрьму. Мензелик, Оренбург, где их казнили. Я тебе говорил, вот тот же вот Бебеней Труббердин пришел, Труббердин в русских документах, труп, труп, мертвый человек. Они так писали русские, может быть, с издевкой, а его фамилия Торуббердин, где-то он из-под Златоуста. И вот он пришел на переговоры, вот Табынск сейчас в Гафурийском районе, он пришел туда, его генерал Соймонов пригласил. Понимаете, он поверил искренне. А тут раз его кандалы, все, увезли в Мензелинск, там его казнили. А как казнили? Ребята, говорить даже, друзья, страшно. Когда как казнили. Его колесовали. А колесование, это, не буду говорить, это жесточайший вид казни. Про это уже в Европе забыли уже. Это средневековые казни. Вот. Годы инквизиции применяли вот этих против еретиков, так называемых. И дальше, ну вот так доверчивость оборачивалась. Но хочу одно сказать, как замечание. Ни один народ не лучше другого. Я вот искренне считаю, что нет плохих народов, как и хороших народов. Потому что все люди по натуре одинаковые. Каждый хочет выжить, семью вырастить, детей. И башкиры в том числе. Поэтому вот, а вот доверчивость башкир, да, это подлинные дети природы. Ну, примерно как вот индейцы Америки. Их же тоже так же вот не изводили, примерно. Это такое сравнение. Ну, скажу, что русское правительство еще в начале 1720-х годов заинтересовалось, а как так башкиры вот могут долго и упорно сопротивляться нашему натиску русской регулярной армии, которая имела Опыт боевых действий в Европе, там, русско-турецкие войны и так далее. А тут просто вот воины, они, как они вот так. И царь дал указание, и чиновник на местах, изучить состав башкирских городов и так далее. Почему они вот так? И а восстание начались сразу, уже через 20 лет после присоединения к русскому государству, после принятия русского подданства, как ни странно, понимаете? Уже через 20 лет они восстали за свои права, потому что обещали одно, не трогать вотчинные права, там, веру и так далее. И тут же сами начали вершить эти дела. Но ради справедливости скажем, что вот первое восстание 1572 год, через 20 лет, в 1581 годах, там были не только они, там татары, прежде всего, которые бегали из Казани после крещения. Наши Марии, Удмуртии и так далее. Башкирии в их числе восстали. Это первые восстания были. Дальше уже в 17 веке вот эти восстания периодически повторялись через каждые 20-30 лет. Понимаете, это феномен, мировой истории феномен. Наш башкирский историк Акманов, Гайса, Ирек Гайсович Акманов, я ее называю Ездна, потому что у него жена с наших краев. Вот. Он говорил, что это феномен, говорит, мировой истории, башкирского восстания, понимаете? История народа играет. Такого народа в мире нет. А русский историк Любавский, которого сослали в 30-е годы в Уфу, Сталин сослал, он говорил, ни один народ, говорит, не пролил столько мира, столько крови и столько жертв, как башкиры, говорит. Они отстояли во многих битвах, сражениях, они пролили кровь, настояли свою идентичность, при том сумели в себе, говорит, абсорбировать, растворить и другие народы, понимаете, вот как. Это говорит о сильном генофонде народа. Так вот, говорил, как велел царь изучать роды и племена башкир. И вот, получив это указание, кунгурский бургомистр Юхнев в 1725 году представил правительстве сведения о распределенном устройстве башкир. Он указал на сибирской дороге Кудинской и Туркменской волости, две. И притом указал 442 двора и 1326 человек. И получается, на такой огромной территории вот, должно было проживать чуть больше 1000 человек. Сегодня вот в нашей деревне проживает, по-моему, около 1000 человек, если не ошибаюсь, может, чуть больше. Вот как. Он так подходил, знаете, так вот, да, кто они там, эти инородцы. Потом в 30-м году уфимские дворяне Жилин, Третьяков, Гаврилов представили реестр башкирских племен и родов также, указали уже места их проживания. Они Кудейский волость указали бассейн реки Сим, Бирюзян, Катав или Мизан. Он указал. Уже в 1935 году, 1735 году, и, значит, Иван Кириллов, печально известный Иван Кириллов, основатель города Оренбурга, который первым начал башкир резать, потому что они восстали, вот массово он казнь применял. Он представил реестр, аналогичный реестр, и он указал Аймак и Тюбой, значит, Кудейский, Дуван Кудейский, Туркмен Кудейский, и указал Шайтан Нарций. Это Шайтан, указал Шайтан Нарций. Видимо, он с башкир знал. А, Шайтан Нарова. Нагай Нарций, Нагай. Вот я не знаю, где нагайские кудейцы были, что-то это темный лес для меня. Из списка родов Северо-Востока в 1937 году, который в Уфе тоже составили, указали туркменский волос, кудейский волос и сул-кудейский волос. Вот. Но они были указаны в составе табынских родов. Вот смешали. И в 1939 году, 1739, я, друзья, немножко спешу, потому что вот председатель, я, чтобы не злоупотреблять временем, хочу уложиться. Вот, по приказу князя Урусова, Василия Урусов, тоже, кстати, один из таких палачей, Василий Урусов указал на сибирской дороге лишь 3 волости. Здесь Кудейки волости нет, вообще не указал. А почему? А потому что в этот год шло самое ожесточенное башкирское восстание, 1737 год. Я даже в одном выступлении, статье в Атандаше назвал это освободительной войной башкир 1735-1740 годы. Практически, я считаю, так оно и было. Примерно. Но это другая тема уже. И вот Василий Урусов и с ним генерал Леонтий Саймонов, бывший астраханский губернатор, они вот очень не изводили башкир, друзья, знаете, вот. Я считаю, вот, прямо сердце крови обливается. Массами убивали. Просто так вот, за то, что он башкир. Он не участник восстания, он живет в деревне просто. Женщин там увозят, ради для чего понятно, детей забирает и туда отправляет в русские волости, в центральные волости, сделать их крепостными, крестя их. И знаменитый Петр Рыжков, историк, но он ученый, знаменитый топографии Оренбургский, он привел таблицу разделения башкир на волости и роды. Но его деление, вот, историк Соколов назвал татаризацией названия родов. Почему он так назвал, неизвестно. Но я про себя думаю, почему так назвал. Мои догадки, что в это время был всесильный был Алексей Тевкелев, Алексей Иванович Тевкелев, крещенный Мурза, ногайский Мурза. Кто говорит татарский, кто говорит ногайский Мурза. Кутлу-Мухаммад Мамашев. Он стал Алексеем Тевкелевым и стал самым таким палачом башкир. Вот вспомните село Сиентус, кто знает. Он сжег эту деревню. Аскинский район. Да, загнав в один дом 100 человек, и все, сжег живыми вот этот Тевкелев. И он в это время был живой. И когда вот Рыжков делал вот эту свою топографию оренбургскую, реестр свой, видимо, Алексей Тевкелев все же настаивал, что вот это, мол, это не башкиры же, типа татары. Вот. Ну ладно, не будем это обвинять. Был человек, хоть палач, но он человек своего времени был. Я его не оправдываю, конечно. Он указал за 12 кудейских родов. 12. Все их не буду перечислять, но назову только те, которые вот в литературе я больше не встречал. Зубердинская волость кудейская, Урусба кудейская волость, Кулла кудейская волость, Лямис Туркменская волость. Вот такие волости я что-то не встречал больше. И потом генерал-аншеф Панин велел составить историко-административные сведения о башкирах. И здесь он также указал, что он тоже показал предвзятость, необъективность к башкирскому населению. И тоже указал так, поверхностно очень. И переходя дальше, скажу, что по происхождению кудейцев есть три варианта предания, значит. Их наш историк, знаменитый Раиль Гумерович Кузеев, кстати, вот, глубже него башкирской истории, родов, племен никто не вник. Он написал три варианта этих легенд. Первый вариант он написал среди шайтан-кудейцев. Они говорили ему, что кудейцы пришли с Кавказа. Ну, вкратце вот так. По второму варианту, значит, кстати, он был записан в 1901 году здесь, в деревне Нижней Лемезы, историком Малиевым, краеведом. Вот. Ему было, этому старику, почти 100 лет. Он сказал, что кудейцы пришли из Западной Башкирии, со стороны, значит, вот, как я сказал, вот первый восстание Саита, с тех краев. И эту версию Кузеев считал наиболее древней и правдоподобной. Его видение. И в 1893-1901 годах вот этот Малиев обратил внимание, историк, краевед Малиев, на глубокие различия в нашей жизни местных башкир-кудейцев, урман-кудейцев, туркмен-кудейцев, по сравнению с другими кудейцами. Значит, это различия скотоводства, различия лесных промыслов, различия в быте. Но я их не буду перечислять, но он на это обратил внимание. Видимо, так оно и было. Теперь-то все сгладилось. Вот. И это, по его мнению, говорило о очень длительном этническом формировании вот этого народа, этих мест. Но в XIV веке, в конце, башкиры, кудейцы занимали берега среднего течения реки Белой, это южнее гораздо, вот по историческим данным, по данным Кузеева. Но теснимые с юга другими башкирами, которых, в свою очередь, теснили степняки с юга, казахи, там, калмыки и так далее, они переселились дальше, на север, по бассейну реки Сим, Юрюзян, Лемеза и так далее. Вот, пошли в лесные края, труднодоступные. И как говорил Кузеев, так, Наиль Валерьевич Бикбулатов, наши этнографы, вот эти с родом Мин, меңлеләр белән кыр күдәйсе и шайтан күдәйсе сильно смешались, вот, с родом Табын смешались сильно. А урман күдәйсе смешались с племенем Мин. Это и очевидно. Сегодня они соседи наши здесь. Знаменитый наш лингвист Жалил Киекбаев говорил, что финно-угорский гидроним, а гидроним, когда не знаете название рек, озер, Инзер, Сим, Юрузян возникли в силу древнего мадьяро-башкирского взаимодействия. Так и было. А мадьяры, мы знаем, венгры. Когда они уехали, они стали венграми. Они жили здесь сначала, раньше. И вот именно в это взаимодействие, по его мнению, дали такие родоплеменные образования, это его точки зрения. Урман Күдәй, Юмран Табын, Шидей, Шайтан Күдәй, Вишал Лунгар и так далее. Ну, это из других родов. Но, друзья, вот здесь очень интересный момент по моим исследованиям. Не менее интересная сторона происхождения башкир рода Кудей. Так, у нас род урман кудейцев и туркмен кудейцев, уран, я говорил, что это такое, так, военный клич башкир, когда вот народ выступал за свободу, уран кунграт, кунграт. Когда кричал кунграт, воин, и, ты куда сказал? А вот кунграт же крикнули. Он тут приезжает в свою деревню, кунграт объявляет, все, это означало всенародный подъем. Это элементы древней военной демократии, вот так называлось. Так вот, у нас был этот Уран Кунграт. Но на далеком юге Башкортостана сегодня есть, живут тунгауры, они и там жили раньше. Племя тунгауры, это степной Башкортостан, граница Казахстана, Оренбурга. У них тоже Уран Кунграт, понимаете? И более того, есть такая книга знаменитая, называется «Сокровенное сказание монголов», или так называют его еще «Тайная книга монголов». «Тайная история монголов». Она выпущена совместно с Российской академией наук монгольскими историями. Это записи соратника Чингисхана, который был его этим. Он так говорит, значит, в этой книге. Монголы покорили соседнее племя Кунграт, называлось, кочевое племя тюрки. Тюрки, значит, Кунграт. Вот. И более, дальше иду. Каракалпаки сегодня есть город Кунграт. Этот Каракалпак, это Узбекистан. На устье Амидарьи. Вот видите, какие вот расстояния огромные, этот термин связывает. Это о чем-то говорит. Я думаю, что неудивительно, потому что все покоренные народы, которые Чингисхан покорял, особенно кочевые народы, вливались в его войско. Естественно, я думаю, что Кунграт был в их числе. И каким-то образом вот так вот это название осталось в Уране. Но это с этой точки зрения не так уж и загадочный этот факт. Друзья, раз я упомянул здесь про монгол, я очень интересную вещь вам скажу. Наши историки все, башкирские историки, вот, все так почему-то считают, что вот башкиры 14 лет подряд сопротивлялись монголам. Монголы их не могли... 16 лет. 16 лет не могли покорить монголов. Но этот факт мало объясним. Почему? Потому что монгольское войско, знаете, это была военная машина того времени. Неумолимая, жесткая. Она как жорно прокатывалась по народам. Никто не мог устоять. И башкиры, которые не имели своей единой организации, вот, естественно, конечно же, они были очень подмяты. Но почему, откуда возникло 16 лет, я сейчас скажу. Значит, сокровенным сказанием монголов сказано, что Чингисхан велел своему старшему сыну Джучи покорить северные народы. И тот пошел вот по всем этим, по Южной Сибири, по Уралу и дошел до сюда. Вот. Он написал, тут перечисляется много народов. И написал он, покорил все их народы на севере. А их, эти народы на севере Рашид ад-Дин, персидский историк, называет лесными народами. И тут в кавычках покорил многих всех, вплоть до башгидов. Башгидов современные историки, значит, толкователи этого вот, книги, монголов и так далее, и наши историки считают это башкиры, это действительно так, башгиды. И Джучи Отсюда он повернул назад. Вот этот поход его длился 2 года. Рашид ад-Дин про это пишет. 2 года он длился, и он вернулся, потому что считал, лесные народы север я покорил, вернулся. А фактически он должен был в русских степях встретиться войсками Джебе и Субедея. Это два богатуры нойона Чингисхана, которые вот только перед этим разгромили на реке Калке русские войска, русско-половецкие войска. Разгромили в пух и прах. И вот, он должен был там с ним встретиться, но тот ушел на запад. На этот, Джучи уехал. Эти, увидев, что Джучи нету, тоже пошли обратно. И через земли башкир, уже землю башкир, вошли снова, но уже с запада, через 16 лет. Вторично вошли, через 16 лет. Вот эти 16 лет принято считать годом беспрерывной войны башкир против монголов. Я считаю, это не так. Это просто был, знаете, период, да, башкиры пытались там, их ханы, мурзы и так далее, старшины, бии пытались договориться с монголами, посольство посылали, взаимные отношения шли, но не было такой протяжной войны. Я считаю, что его не могло быть просто. Знаете, я не унижаю историю башкир, но это факты говорят об обратном. Вы поймете правильно. Ну, я историков наших не обвиняю, конечно, тут надо просто критически подходить к источникам. Я нахожусь вот на своей исторической родине, как и многих из вас, вот, прошло здесь тоже босоногое детство. Помнится, сейчас босиком кто бегает, сейчас мальчиков не увидишь в деревне, понимаете, вот. Вот веление времени какое. Мы все босиком бегали, сейчас никого нет уже. Без сандалий это нонсенс считается. Почему-то. Что, закаляться, что ли, так бегали? И, знаете, да, видимо, и одеть не все было. Во-вторых, такой образ жизни был. И вам будет интересно узнать, кто же основал эту деревню. И есть ли сегодня потомки вот этого основателя среди нас. Я сейчас коротко скажу. Это очень интересный момент. Внимательно послушайте. Наш историк, знаменитый ученый Фердауз Гильмутдиновна, Замединова пишет в своей книге, значит, «Башкирская ойконимия». Ну, ойконимия — это название вот этих всех деревень. Пишет, что Нижние Лемезы первый раз упоминается в документах в 1765 году. А первое упоминание, считается, как вот за основу берется, в истории так принято, имел название Ураз, Немез, потом Нижние Лемезы и так далее. И кроме того, эта книга вот, вышла вот, многосерийный сборник про башкирские роды, Кудей, Мурзалар, Каратавлы. Там пишут, но они там много не стали думать, от Кузеева там, Раиля Гумеровича, переписали и написали, что вот из трех деревень Верхней, Средней, Нижней Лемезы наиболее ранние, и все на этом. Понимаете? Но я не считаю это научным подходом, потому что ни на что не обосновано. Вот. Архивный материал не исследованный. И при подготовке вот этой книги, вы, наверное, многие уже видели, Верхний, Средний, Нижний Лемезы, история родословной судьбы. Здесь я установил, что первый раз деревня Нижний Лемезы, только, тогда только Лемез, упоминается в 1737 году. Вот. Карту составили в городе Мензелинске, да, для генерала Соймонова, который вот как раз подавлял башкирское восстание. Чтобы он легче ориентировался в этих горах, лесах, деревнях, ему вот эту карту сделали. Здесь означена на речка Безымянная, означена речка Лемез. Лемез написано. Точка. И рядом Теки, Текеево. Уже тогда они были, эти деревни, понимаете? И год составления карты, конечно же, не год основания деревни. Но я, как и сказал, это первое упоминание, вот, и я держусь традиций этих. Теперь об основателе деревни и его потомках. Мои детские годы, юность, отец мой, другие старики говорили, что основателя деревни звали Укманай. Укманай якобы похоронен в нижнем кладбище деревни, возле дороги. И при этом показывали на огромную березу, которая росла. Огромную березу, наверное, тут местные помнят. А этой березы сейчас только пень там стоит, но очень она была такая, метр два, наверное, обхват. Говорили, что на его могиле вот это посажено. Я думал, это вот они так просто говорят. Нет, они знали, о чем говорили, потому что в архивах я обнаружил, что Вот когда в 1757 году башкиры продавали землю вот, под Катав-Ивановский завод, среди подписантов из нашей деревни был такой старик Куцура Укманаев. Укманаев, это получается он сын Укманая. Кутлусура, вернее, скорее всего, Куцура Укманаев. А тогда было так. Фамилии исключительно по имени отца были, происходили, исключительно, вплоть до 19 века. Куцура Укманаев, я думаю, может, потомки есть. Смотрю, ревизский скажет, 1816 года. Уже, значит, его Габдулла Укманаев. То есть это не сын, а брат этого Куцуры Укманаева. Потому что если был бы сын, он указал бы как Куцурин был бы, но он Укманаев, значит, он его брат. Но имя редкое, Укманаев, Укманаев. Поэтому дальше, ревизский сказках 1816, 34, 1850, 59 годов мне удалось установить, вот, идя вот по нисходящей линии, или по восходящей, нет, получается, по восходящей линии, удалось установить, что сегодня в деревне живут, понимаете, потомки живые этого Укманая старика. Сразу назову. Это в 10-м поколении, это наш, он был такой фронтовик, он умер, Арслан Сайфуллин. Все помним мы Арслан Балая, так ведь? Который у нас, увы, среди нас его нет живых. Вот, вы помните его. Его единственный сын, родитель мой, ровесник, к сожалению, тоже умер. Получается, как бы его нет прямых потомков, нет. У него братья есть. Братья, значит, другие, Касим, Салават, Лут, они в разных местах проживают в Башкирии. Они тоже умерли, их дети есть. Вот. Чтобы не быть голословным, нить только перечислю вот этого, от Габдуллы Укманаева, от Укманая и до Арслана Сайфуллина. Только имена перечислю. Значит, Укманай, дальше идет, Габдулла Укманаев, Габдул Газиз Габдуллин, Губайдулла Габдул Газизов, Сагдулла Губайдуллин, Канзафар Сагидуллин, Сайфулла Канзафаров, Мухаммед Гали Сайфуллин, Мухаммедьяр Сафиуллин, Сайфуллин, Мухаммедьяр Сайфуллин, Арслан Сайфуллин. Вот где нить, понимаете? Таким образом, я вот установил, что есть живой потомок основателя нашей деревни, друзья. Это им делает честь, и нам тоже честь это. Дальше, ладно, я буду покороче. Когда башкир разделили, башкирский народ на кантонные системы ввели, значит, башкиры деревень верхние, средние, нижние Лемезы, а также вот Казаяк, Туюшева, Хуснуллина, Казаяк, Кутушева, Казаяк, Туюшева и так далее, а также Яхина, Юнусова, Миндишева, Минибаева, Салаватского района, они отнесли их в 8-ю юрту, 8-го башкирского кантона. Но очень примечательно, друзья, что юртовый старшина был из маленькой деревни Средней Лемезы. Она, деревня там тогда было где-то около 10 домов в то время. Начало. Вот. Рядом большое село Лемезы, большие деревни другие. А почему? Это очень интересный момент. Потому что, видимо, доверие было больше человеку. А основатель этой деревни был, как ни странно, Тавлубай Мукасов, про это, который я говорил, выступал. Он участник башкирского восстания 1735 года, понимаете? Вот. После помилования он поселился здесь, на этом месте. Ну что, это уже другая, так сказать, история, не буду вас уводить в сторону. Как жили наши предки, чем занимались? Ну, это было в основном скотоводство, конечно, коневодство, лесные промыслы и, конечно, пчеловодство. Мужская часть населения, все мужчины были, по образу русских казаков, были в конном русском войске, то есть так называлось иррегулярное, нерегулярное конное войско, иррегулярное конное войско. То есть по первому взову они на коня своим оружием, состав русской армии на любую войну. Я вот подсчитал, башкирские вот период кантона участвовали во всех войнах, без исключения, во всех. Я дальше остановлюсь на участниках этой войны. Земледелие было тогда в зачаточном состоянии, начало 1800-х годов. Так вот, большой деревне в то время, Нижней Лемезы, в 802 году было 34 двора. Но вот считалась большая деревня тогда. Проживало 482 человека. Они посеяли 8 десятин картофеля, 48 яровых. Ну, это было совсем мало, согласитесь. В этих средних Лемезах лишь по 3 десятин картофеля. Для сравнения, это к ним вызывает уважение, деревня Яхина, яровых было посеяно 520 десятин, Минибаева 318, Юнусова 337 десятин. Земледелие более развито. Ну, понятно, тут глухой лесной край, видимо, сказывался. Но пчеловодство уже даже в середине 18 века, 1750, здесь было основным занятием населения. Вот такой архивный документ я нашел. В 1765 году отец и сын Кадырбаковой, Кадырбак Бикеев и его сын Хафиз, как ни странно, в документе написано Капись, с мягким знаком, Капись, Капись Уфимской провинциальной канцелярии под запись, значит, как нотариат сегодня, у Ясасина татарин деревни Байгильдина Муслима Бикбова заняли 28 рублей с условием, что, значит, через год они вернут 20 рублей медом, 3 рубля деньгами, а за 5 рублей его сын Хафиз должен был целый год работать в хозяйстве вот этого муслима. Вот такие были времена. Все, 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 завершаю. Значит, в этой деревне побывал Петр Симон Паллас, русский академик в 1770 году. Здесь же побывал русский академик-фольклорист Лепехин. И здесь же побывал посланец Салавата Юлаева, который призвал башкир свое войско. Вот архивный документ. Приказчик Симского завода Антон Исаев в 1974 году моих доносил в Уфу губернатору. Значит, заехал в Нижний Лемезе из Симского завода ехал в Уфу. Деревне Лемезе объявили башкирцы, что помянутый Салаваткой прислал к ним два башкирца, велел той деревне всем башкирцам приезжать к конному Салаватку с угрожением. Если где к нему деревня явится, то хотел выдачи вырубить. Вот. Ну, видимо, он заставлял их. Но они пошли или нет, присоединились. Я думаю, что присоединились. В стороне остаться никак не могли. Когда был вот такой котел, понимаете, и это не был островок благополучия. Он был в общем котле. И в архиве документы есть, что в Кудейской волости отряды Пугачева участвовали. Значит, ими старшины вот только Кудейской волости. И сколько человек участвовало. Вот Сибирской дороги команды старшины Яхи Яхшиева 151. Это сегодня деревня Яхина в Салаватском районе. Оттуда был Яхья Яхшиев, который заменил старшину Асана Муллакаева. Асан Муллакаев на воровстве попался и был заменен. Так он 151 человек участвовал в войске Пугачева. Вот. И далее, значит, указывает, в другом документе указывается, что из команды Юлая Зналина участвовало 115 башкир. Старшин Дуванской Волги, Миндияр Аркаев, 104 человека, Тарнаклинский, я вам учу вашу, 184, Кулую Балташев, 164. А Кулую Балташев явный противник был Пугачева. Интересно. Ну, для справедливости назовем, что вот и другой народ тоже участвовали. Вот тут написано. Ясачные черемисы и татары, старшины Алексея Бекметьева, деревня Бедеевой, Щеди, Немишляровой, Угарлиной, Байгильдиной, Уктеевой, Лаубаовой, Балякасовой. Балякасовой это сегодня Иглино. Участвовали число, ну, 40-50 человек, 15 человек далее. Дальше, значит, все волости участвовали в Пугачевской войне. Все наши волости. Все, все, завершаю, завершаю. Вот. И не могу не сказать о Наполеонской войне, потому что находились только 2 минуты. Значит, в 1816 году еще были живы участники 6 участников русской войны 1756 года. Это из деревни, значит, Казак Туишева, Казак Кутушева 4, Тикеева 1, Старокулева 13, деревня Миндишева 2 человека. И из Нижних Лемезов написано просто Илемизева 6 человек. И дальше я буду короче, значит, в Наполеонской войне все участвовали. Потому что они же были казаки, но, увы, их только саблей, луком, копье, и то не у всех было, понимаете. Только лук у всех было в основном. Вот. Из деревни Верхней Лемезы вернулся герой этой войны, это Муксин Райханов, понимаете. Он был награжден орденом Святого Георгия Победоносца, тогда высшая награда Российской империи. И награда давалась как офицерам, так и солдатам. Он был хорунжий, это где-то вот сегодня примерно между офицером и прапорщиком. Вот. Это он сегодня, я считаю, что он приравнивается к герою России или герою Советского Союза. Таких было единицы в башкирском войске, по-моему, 2-3 человека. Это настоящий герой, друзья. И я хочу его сделать вот такой бюст, и где установить, надо будет подумать. Ну, в Первой мировой войне участвовало 122 человека из деревень, но многие вернулись раненые, многие побили, без вести пропали. Это другой. Завершая, скажу, друзья, что, знаете, времена родов, племен давно прошли. Мы живем уже другое время. Действительно другая. Время как колесо вот идет, катится, которое вниз. Как там в арабской поговорке говорится, если, говорит, колесо катится вниз, под гору, то его не остановит сам Аллах. Поэтому вот это колесо времени, оно неумолимо, и мы с этим временем тоже вот так идем вниз, наши потомки идут вверх. Это так философски. Но мы будем чтить наше прошлое, вот этих людей, наши связь родов, наших дедов, отцов. И надо любить каждый из вас свою малую родину и, конечно, Башкортостан. А Башкортостан в составе России. От этого мы никуда не денемся и будем любить, уважать нашу Россию. Спасибо за внимание. Если кто-то, я, видимо, затянул, какой-то вопрос будет, пожалуйста, лучше в письменном виде или потом подойдете. Спасибо. Конечно, перебивать нельзя. Рафаэль Арманович, вы один из главных сегодня на нашем съезде. И, на самом деле, великолепный доклад. Так, уважаемые делегаты, у вас вопросы есть. Сразу сходу задаем, ладно? Какие вопросы у вас есть? Рафаэль Нариманович как раз все, что надо по деревням кудейцев, он сказал. Даже заводчанам там продавали лимузинцы, Катафи Иванович, да, на вашей земле. Рафаэль Нариманович, Азнабаев Влад Ахмирович, он по средним, мой заведующий кафедры, профессор, доктор исторических наук. Про татаро-монгольское насильство он пишет так. Это, 16 лет это и Гумилев, и другие пишут об этом. Он пишет, что татаро-монголы не смогли взять территорию Башкортостана, потому что это не их война. По горам, по лесам они воевать не могут. Они в степях там окружают, отступают, там их якобы преследуют, они там в засаду попадают, и русские там, и все, всегда они там побеждают. Тактика у них испытанная, но на Урале их тактика не срабатывает, буксует. Почему? Потому что башкиры уходят в горы, они пытаются там ловить, там окружать, ничего не получается. Они сказали, ребята, все, переговоры. Земли сохраняем, не русской стали, вотчинное право, уже монголы дали. Религию вашу сохраняем, живите по своим правилам, но дайте нам воинов тогда. Дайте, мы с вами поход. Воинов дали. И вот в документах есть там Европа, там башкирские войны, там участвовали в этих войнах. Поэтому, Рафаэль Норманович, в порядке спора только, ладно, 16 лет, то есть это не тактика, сейчас, не тактика татар-монгол, это не их территория. Они по горам, по лесам воевать не умеют. И также с казахами, когда воюют, они все время проигрывают башкирам. Пришли калмыки, то же самое, не могут взять башкир. Всех казах разгромили, кого только надо, всех калмыки взяли территории, и их документ есть. Если будут башкиры с нами, нам сам Бог не страшен. То есть настолько они ценили башкир воинов. Поэтому в этом плане это 16 лет, наверное, верно. Рафаэль Норманович, вы имеете право на реплику. Уважаемые друзья, я Булата знаю хорошо, историк хороший, но знаете, тут есть немножко противоречие. Вот этот момент, горно-лесной момент, я, конечно, знаю про это тоже, но есть два вот таких необъяснимых факта. Почему? Какой? Который я упоминал, знаменитый наёны Субэдэй и Джебе через юг Каспийского моря прошли через Грузию, Армению, Персию. Они покорили персов, грузин, армян. А там одни горы. Они эти горные народы, и тоже горные лесные народы, алан, они покорили легко. Знаете, вот это как нож по маслу они прошли там. И в сражении были. Далее, когда они пошли дальше на восток, уже Бату, после них, через 30-20 лет, они через Карпаты прошли. Бату. А Карпаты это горы похлеще, чем Башкортостан. Там вот эти гуцулы, горцы, им оказывали сопротивление. Тоже пытались. Там венгерский король Бела, Бела IV, историки знают. Король Бела убежал туда, в Венгрию, в степи. Они и через Карпаты прошли, там, кстати, войско было хорошее. Вот этот момент надо и учесть было нашему другу. Но это, я не настаиваю на своей истине. Каждый в споре считает, что он прав, но Да. это моя Я понимаю, точка зрения. все. Спасибо, рәхмәт. Да, такие дискуссии, они имеют быть право. Так, да, ведь? Так, далее. Когда кузнецы почти что куда-то пропали, исчезли, о них не слышно было, вдруг появился товарищ из Челябинской области, Рустам Мавлютович, и провел 2 года там назад съезд в городе Миньяр. Так, да? Великолепно провел, и мы продолжаем. Вот давайте мы посмотрим, что это за молодой человек. Рустам Мавлютович, вам слово, пожалуйста. Рад вас всех видеть здесь. Я многих вас у нас видел на предыдущих мероприятиях. Так, давайте начнем с истории сначала. По данным Мусуди, есть такой арабский историк, в IX веке существовало около Аральского моря 4 союза тюркских племен, и среди них были древние башкиры. И вот по данным этого же Мусуди, у них уже в то время у башкир был свой малик, это арабский термин, который означает правитель. То есть уже, можно сказать, в IX веке уже как бы были такие зачатки башкирской государственности. И уже подробнее, уже можно сказать, был еще в XII веке такой арабский географ и историк Аль-Идриси. Он жил в Сицилии и был картографом, он составил огромную карту мира, которая очень подробно описывает всю Евразию, часть Африки, Европу. Там написано много городов, и там до сих пор историки еще... Историки не расшифровали все надписи на этой карте. Так вот, на карте Аль-Идриси обозначена древняя Башкирия, которая в себя включает не только современную как бы, территорию Республики Башкортостан, но как и Оренбургскую, Челябинск, как мы привыкли и знаем, но в то же время она еще южную, это часть Казахстана, которая, это северный берег Каспийского моря, вот Актюбинскую область и Кустанайскую область современного Казахстана. То есть владения башкир в 12 веке были очень большими, сравнительно с нашим временем. И у башкир были города. Вот у них был город, там упоминают о городе Немжан, то есть сейчас его локализуют в районе современного города Орск. И там, вот, например, в городе Немжан был правитель, и там звание правителя передавалось от отца сыну, то есть такой государственный аппарат был. И из города Немжан торговали рыбой вплоть до Каспийского моря и дальше шли в Каспийские порты товары. То есть получается, что башкиры контролировали вот эту всю реку Урал от истоков до устья, то есть очень большая территория, не только город, но и вот эта степная часть, так сказать. И дальше еще у башкир упоминается город Бурхан, вот это вот, по моим наблюдениям, он мог быть или где-то в районе от Уфы до Стерлитамака, вот, на реке Агидели. А правитель города Бурхан сказано, что он очень сильный правитель, у него в подчинении много воинов и много крепостей. А вот что значит много крепостей? Это значит, что уже этого правителя был уже какой-то государственный аппарат. То есть он мог собирать налоги и содержать на эти налоги вот эти крепости и воинов. То есть просто так это нельзя было. И этому, возможно, этому правителю Бурхану, он был верховным правителем всех башкир в то время. Ему подчинялись вот небольшие правители небольших городов, например, Немжана. То есть такая была небольшая феодальная система у древних башкир. И раз они держали такую территорию, и у них соответствующие были соответствующие у древних башкир армия, потому что очень много тогда было сильных государств тоже, кипчаки те же самые, еще другие народы. И просто, вот, например, этот, реку Урал, тут все от истока до устья невозможно было просто так рассеянным башкирским племенам удержать. То есть все это свидетельствует, что вот уже в XII веке более-менее развитое государство существовало у башкир. Ну, потом, и, то есть, и был верховный правитель какой-то. Как его звали, неизвестно, может, назвали его хан, Гурхан или еще кто-нибудь. Потом пошла уже раздробленность, во времена монголов. Монголы немножко начали уже по-своему делить, там, разделяя властвуя, по улусам делить, а потом уже башкиры вовсе между тремя территориальными образованиями, вот Ногайская Орда была, Сибирское ханство и Казанское ханство. И этим государствам, конечно, во многом было невыгодно, чтобы единое государство было у башкир, поэтому постепенно башкиры как бы пришли как бы к горизонтальной системе, когда вот это равноправие, все башкирские роды равны, и усиление одного старшего, а тот, функцию старшего брали на себя другие иноземные правители. То есть корни башкирского государства очень древние, и основываясь на них, вот это у нас даже вот многие говорят, вот башкирам дали большевики только республику. На самом деле, конечно, неправда, башкиры сами соорганизовались и по договору отстояли эту республику. А вот если исторические корни всего этого, это еще начиная вот даже от времен Мусуди, то есть 9 век, и особенно от времен Идрисии, 12 век. И, возможно, вот наш род как раз в этих событиях всех участвовал, потому что у нас есть Шежирев, Буликей-Кудей в деревне Старокули, где написано, что мы, Буликей-Кудей, пришли на эти земли в 835 году, или это по Хиждре 220 год. То есть мы как бы с самого начала вот существовали в ядре башкирского государства. И вот, как говорил Рафаэль Романович, Конград, например, Кунгаулов. То есть мы двигались с этими, с группой вот сейчас племен, которых называли юго-восточные башкиры, там Бурзян, вот эти, Усерган, и северо-западные там были тоже, например, Байлар. Да. А вот сейчас вот вопрос давали про вот эту Волжскую Булгарию, почему вот сейчас такие вот, например, висят плакаты в Уфе, вот там 1100 лет, и дед Урал, то есть принятие ислама. Это на самом деле неверно, конечно. Ислам тогда приняли, вот если какой-то дата, то только имеется в виду для Булгарии. То есть для башкир это неверно, потому что у башкир вообще во времена Ибн Фадлана башкиры никак не входили в Булгарию, никак. Булгария занимала только небольшую территорию, вот на Средней Волге, вот где сейчас Казань, Булгару. И там есть данные вот у Андреси, что между башкирами и булгарами даже были постоянно иногда войны, то есть они воевали, вот город Каракия там указан, жители которого постоянно воевали с булгарами. То есть говорит то, что башкиры и булгары приняли единовременно, то есть и все, ислам для башкир пошел с Булгарии, совершенно неверно. Это растянутый процесс был многовековой. И как бы с тем ислама, я, конечно, не специалист по исламу, но немножко историю изучал. Больше у башкир это связано с южным путем, так называемым, шел ислам с Туркестана. Вот город Туркестан есть в Казахстане, вот эти города. Там есть мавзолей Хаджи Ахмед Исави. Я в этом году, кстати, ездил вот этот весь путь от Уфы до Алматы, так что немножко представляю себе вот эти расстояния, какие-то караванные пути, которые были. И вот, кстати, вот сейчас музей кочевой цивилизации же вроде собираются открывать ради. Да, в Чишминском районе. И вот как раз там рядом есть мавзолей Турахан, и еще есть Хусанбек. А Хусанбек как раз был из Туркестана. То есть, на мой взгляд, и по мнению многих историков, ислам шел в башкир с юга, вот с юго-восточных, через эти караванные дороги, через этот Хорезм, через Туркестан. А с булгары так очень так немного, косвенным путем, это уже позднее время, уже как бы 19-20 век, особенно сейчас начали все это пропагандировать. Вот башкиры там только от булгар получали и все такое, на самом деле это неверно. Просто надо глубже это изучать. Вот. И, возможно, вот это, изучать больше связи с Средней Азией, башкир, вот это тоже, мы же тюркский народ, и наши связи как тюркского народа, вот это вот, с Средней Азией. Да. И вот, например, вот я ездил в город Тарас, есть там такие казахи, вот они внешне похожи на наших удейских башкир, только они, конечно, посмуглее, но такой же типаж лица, самое интересное, вот, которые поближе к нам, где Кустанай живут, они как-то более монголоидные, а вот которые в Южном Казахстане, ближе к горам Кыргызстана, у них более приближенный к нам типаж. И, возможно, где-то там у нас это историческая родина, вот оттуда корни, оттуда пришли наши предки на Южный Урал. Именно кудейцев, я не говорю за всех башкир. Так, вот это закончил. И еще хотел добавить, вот как с Иглинским районом связано, еще в 2012 году я участвовал в Курултае башкир Иглинского района, там тоже немного речь сказал про челябинских башкир. В 2012 году же был Курултай в Миньяре, например, некоторые на нем были, вот, например, товарищ Тукумбетов, да, и вот вы тоже были. Там была поставлена цель укреплять связи между башкирами, кудейскими башкирами разных районов. Это, как видно, все это осуществляется. Была моя статья еще в газете про Кобовскую битву. Там стенд сделали с Люзой Нуровной музее. Сейчас почему-то в музее нет этого стенда про вот эту Кобовскую битву Тюльпусурал-Дагола. Вот, кстати, он есть, вот многие видели. Он как раз с Иглинским районом связан. Вот битва у деревни Кобово была, где башкиры разгромили царскую регулярную армию. Да, да. И там разговаривали, чтобы надо памятный камень поставить, там с Мулой общались, вроде участок, он говорит, вот ставьте. И все уперлось в то, что неактивность местных жителей, короче, там нужно там же собирать на это деньги и потом поставить все это. А так можно там и поставить памятный камень. Для этого уже была статья в газете у меня, вроде никто не против, но нужно что-то делать. Самим, но надо как бы с кубовскими башкирами сообща это делать. Просто это на земле кубовских башкир находится. Ага. Так, и в общем, на этом пока у меня все. Про это я сказал. Спасибо. Мы дружим с Рауфом, поэтому, извини, отчество мне не нужно. Я... А сейчас надо. Как вас по отчеству? Рауф? Мирсаидов, Рауф. Эля, слово. Хәйерле көн, ҡәҙерле ҡунаҡтар, хәйерле көн, нәмәздәр, хәйерле көн, президиум. Менә оҙон юлды яҡын итеп килгәне өсөн һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Менә дөрөҫөн әйткәндә, беҙ кисә Рафаэль ағай менән йөрөйбөҙ ҙә, шунан эшләп. Нимә эшләйбеҙ, киләләрме, юҡмы тип. Менә дөрөҫөн әйткәндә, ҡурҡыбыраҡ торған. Мин әйтәм, йыраҡ ара килеп етерҙәрме, тем более еще көн тәртибен үҙгәрҙек бит инде 9-ға ҡәҙәр асырға. Рәхмәт һеҙгә, ҙур итеп рәхмәт. Егерме башҡорттар ҡоролтайы исеменән һәм дә үҙемдең исемемдән шул тиклем килеп, шулай ярҙам иткән, эшләгәнегеҙ өсөн. Менә әле бында әле менә бында хәҙер һорауҙар бирҙеләр, конечно, менә мин ниҙәргә әйтермен. Менә был Ләмәз турында ғына әйтеп китә һәм китә инде, килә инде яңынан әйтеп. Менә ана Раил Галимханович йүгереп биреп, ҡулына ултырып та тормай ул. Менә ошо Ләмәз ерендә быйыл нинди саралар үткәргән әйтергә әйтәм. 12 майҙа үтте, был өсөнсө сара. Ошо сельсоветтың ғына буйынса әйтәм. 12 майҙа үтте, шунда үтте, теге айыҡ ауыл не үткәрҙек. Башҡортостанда бер шул бер районда иман, хотя беҙҙең әйттеләр анда, беҙ отчет иткән инде, беҙ маҡтанмай ултыра. 38 райондан килделәр беҙгә. 38 районов приехали из Башкортостана. Анда нидән Ләмәз башлап Аҡъярҙан да килделәр, һәм дә килделәр ике областан, Силәбенән һәм Свердловскиҙан килделәр. Менә шунда сара үткәрҙек беҙ айыҡ ауыл программа буйынса. Шул тиклем әҙерлек булып ҡалған әйтергә ни менән кәрәкмәй, кем үткәргән тигән әйтәләр бит, кем ашаған белмәй, шул ашаған белмәй, тораған белә тип. Шул менә шунда үтте. Шуннан һуң унда менә утыҙында үтте, ауылдаштар сараһы үтте, утыҙында менә тау ауылында. Бик әүҙем үтте, Башҡортостан кимәлендә тоже бик ҙур сара үтте. Шуннан һуң әле менә бөгөн ошо менә беҙ шаһитбеҙ бит инде. Ҡоролтай ул ҡарап тора инде эшләгән тигәндәй. Менә беләләр инде, менә көлөп әйтәм, конечно. Шуңа бит ул һәр бер сығым да кәрәк, нимә лә кәрәк. Менә Гүзәл Рәисовна рәхмәт. Менә беҙҙең культура менән киттеләр, бында ҡыҙҙарға ҙур итеп рәхмәт. Уларға киләм дә, Рауф хәҙрәт килдем, тағы нимә эшләйбеҙ тиләр. Мин әйтәм, эшләйбеҙ, егеттәр, эшләйбеҙ. Шуңа сиратта торабыҙ. Шул тиклем менә әле шуңа ҡарамаҫтан тағы нимә үтте беҙҙең менә был республиканский мероприятие беҙҙең районда был менә быныһы өсөнсө быйыл ғына. Әле беҙ унан башҡа Мәңгитәр территория анда үткәрҙек, анда килделәр всего. Әлгенә килделәр, унда килделәр, 18 райондан килделәр. Әле Мәләүез, Күмертау һәм башҡа райондар килде, үткәрҙек, Кәкүксәйен. Унда ла менә шундай саралар, ҡоролтайҙың эше менә шулай Аллаға шөкөр бара, ул нимә өсөн бара. Рәхмәт әйтәм генә тағы бер, беҙҙең администрацияның, Гүзәл Рәисованың командаһы беҙҙе поддержать итмәһә, ҡоролтай рәйестәре беләләр, ул эште эшләп булмаҫ ине. Рәхмәт менә шуңа. Һеҙҙең исемдән дә, бөтә исемдән менә әйтәһем килә, шул тиклем беҙҙең әүҙем барыға менә теге ҡыуанып эшләргә итәбеҙ. Ә менә был нигә килгәндә инде, ысынлап та менә ул ниҙә беҙ нимә, менә беҙҙең районда бөгөнгө көнгә йәшәйҙәр, беҙ дүрт ауыл йәшәйбеҙ. Мең ырыуы, Ҡыбау ырыуы, Көҙөй ырыуы һәм Һартлауы ырыуы. Менә Һартлауы ырыуы әле менә быйыл беҙ үткәрергә тейеш, сығырға тейеш бит инде нигә, ул перенесли, перенесли. Булыр микән инде ул? Әйтерсез. Менә шуңа да, шуның өсөн ул нимә тигәндә, ул Һартлауы беҙҙең өсөн яңыраҡ ни булды, конечно, ул беҙ әле менә тарихсылар менән тигәндә анда ни менән бара инде. Беҙ аны меңдәргә кертә идек, улар ҙа беҙҙән алған өсөн тарих менә дүрт ырыубыҙ. Шуңа ни тик торорға менә шул шул хәҙер саралар күп. Әле менә әйтеп киттеләр, монда күп атаҡлылар турында. Беҙ 19 йыл үткәргән идек, беренселәр булып, Мең ауылы территорияһын, Мең гектар ерендә үткәргән идек, 100 йыллыҡты. Менә унда беҙҙең, ошонда ултырған беҙҙең ҡунаҡтарҙың береһе менә как раз шунда ултыра, менә беҙҙең Рафаэль ағай ҙа ҡатнашты. Мин Рафаэль ағай тимен инде. Менә ошонда беҙ астыҡ, ошонда ошо нигә арнап бер китап сығарған идек унда, 100 йыллыҡ сельсовет. Беҙ был единственный бер берҙән бер сельсовет һәр бер ауылда ошоңа һуғышта ҡатнашҡандарға бюсттар асылған, әй бюсттар таҡта таштар ҡуйылған. Һәм шунда беҙ ҡуйған идек, Башҡортостанда беренсе булып беҙ ҡуйҙыҡ. Ошонда Булашевҡа беҙ таҡта таш астыҡ шунда. Шуннан һуң беҙҙән һуң инде менә беҙ аны, конечно, беҙ ни белән күп Благовещенскийлар бик киң йәшәйбеҙ. Менә Зиннатулла Булашев ул беҙҙең бик шәхес бит инде, ул беҙҙең сыҡҡан Мең ауылынан тип беҙҙән зур шәхес, ул председатель Совета министров китеп эшләгән, репрессированный бит инде. Башҡортостанда беренсе булып ул алған орден Ленинға. Менә шуңа таҡта таш асып, Рафаэль ағай менән әле тағы керҙек шул менә мәсьәлә турында. Әле менә Нурислам ағайның һорауы да тәнҡит түгел, менә дөрөҫ принимать итәбеҙ. Менә әле Гүзәл Раисовна беҙҙе поддержать итәбеҙ, тиҙ шуңа беҙ Иглиннең үҙендә ҡуйырға итәбеҙ, беҙ Алла бер хәдисендә. Рафаэль ағай ул эштә үҙе малым килде эшләп бирһен, Алла бер шул ниләр бар. Шуннан менә шундай 1812 йылда ҡатнашҡан иләр бар, туры мең гектар астырҡан беҙҙең туры менә шулай менә оригинал стильдәр бер, аны әйтеп бөтмәйем, шундай ниләр бар, шәхестәребеҙ бик күп, эштәребеҙ түгел бар икән дә, конечно, беҙ тәнмәйбеҙ. Беҙҙең теге Өфө ҡырында булғас, нигә тигәндәй, был белгән юлға туҙан төшөрмәйҙәр юлға алай. Йөрөп кенә торабыҙ, нимә булһа, хайт, хайт тигән был хайт тип кенә торабыҙ. Теге маҡтанып әйтмәйем, мына ҡоролтайға мин айына, атнаһына бер килеп сыҡмай инде. Теге атнаһына, ну, айына дүрт тапҡыр була. Анда туҙан төшөрмәй, анда нигә, кабинетларга нигә дә. Аллаға шөкөр, ярҙам итеп торалар. Менә әле бит инде хәҙер аяҡ ауылға керҙек. Уже икенсе этаптан тағы кереп барабыҙ бит инде. Менә шуның өсөн тағы нимә әйтергә итәм, менә беҙҙең шул тиклем бындағы командаға ни менән, әле менә шуннан һуң менә әле бындай ни менән килгәндә әйтәм, бер анда беҙҙең нигә язылған, нигә беҙҙең менә ошо аяҡ ауыл былай ғына ысынлап та нигә түгел, ул ысынлап ул бит менә аяҡ ауылға мин күп матур ҡатнашырға тура килде, потому что Иглин районы бер заманда мин икенсе йылда алған идем анда ниләрҙе инде. Менә шунда ысынлап та менә бында күп ниләр бара, мәсет эшләре дә менә менә бер ағайниләр ултыралар, улар менә үҙләренә ҡала уҡытыу эштәре, ни эштәре ысынлап та бара тип әйтәбеҙ инде, бара. Һәм дә нимә ваҡытым үтә хәҙер менә бәйке һүҙен әйтеп китәм килә. Рафаэль ағайҙы менә менә бындай земляктары беләлер инде. Просто Рафаэль ағай турында һәм Нурислам ағай турында алар бит әле дә. Нурислам ағай үҙе ул беҙҙең Нуриманның кейәүе, үҙе көҙәй килене аларҙа. Шуның өсөн беҙҙе ярата, ул ихтирам итә. Рафаэль ағай килгәндә, ул беҙҙең ҡайсандыр армиянан ҡайтҡан йәш егет, морфолог бит инде. Әле менә һеҙ аны күбегеҙ белмәйҙер әле. Ул скульптор түгел, аның тағы бер һөнәре бар. Ул менә тиген гармонист ул. Ул беҙҙе әпипәгә бейетә ине, армия, беҙ армия көн егеттәр егәле. Шулай итеп, менә шунан һуң. Бөгөн егеттәр уйнар уҡ. Әйе, наверное, беҙҙе бейетә ине. Менә Рафаэль ағай бөтәгеҙгә лә уңыштар, тағы бер тапҡыр берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Рафаэль Норманович вызвался итеп әйтте, 1912 йыл Георгидар ҡайҙа шулай үткән ишене? Егерме әйтәм. Әйе, 12 йылда. Да, уже Ул не бергәндә, потому что бергә постановление Назарова есть, поэтому мы будем исполнять. Иләштек, рәхмәт. Иптәштәр, нидә, нәмәздәрме, анда йөргәндәрме, үҙ алһа, беҙ инде ни туҡтата алмайбыҙ, ни үсереп тә әйтә. Улар, руслар, хозяин барин тиләрме? Шутку, но тем не менее, в каждой шутке что есть? Доля шутки есть. Рәхмәт. Көлөп кенә әйтәм. Көлөп тә алайыҡ әле, бер һүҙ бар. Ни, Рәүф Мирсаевич әйтә башланы ла, кисә Рафаэль Нормашевнан саҡырған ҡунаҡтар килер микән тип, беҙ ниҙә, Ғафуриҙа теге табын-фест үткәрҙек, Фәҙүлә бәйләштәрҙе. Шунда улар ныҡ ҡурҡтылар, июнь ямғыр яуып тик тора. Бер аҙна барға ҡалғас барҙыҡ, үткәрәбеҙме, юҡмы? Глава әйтте инде, Фәнзил Фәйзович, үткәрәбеҙ. Бына ямғыр туҡтар тип әйтәләр, бер аҙна ҡалды, успеем покрасить, успели. Үткәрҙеләр. Шунан инде ҡоролтай рәйесе, ни, ҡыҙларҙы су хатын ярата, ҡатын ҡыҙларҙы. Ну, ирләрҙең үҙҙәре алар тигәнерәк отстал ҡала ирләр. Юҡ бар ниләр, анекдотлар һөйләйләр инде. Шул сығышында былай тип әйтте. Рәүф Мирсаевич әйткән һүҙгә инде, ҡурҡып торабыҙ тигәнде. Ҡайҙа ул теге һөйләп бар иҙер инде ул. Былай итеп башланы. Ҡатыным оҙаҡ ауырып та үлмәһә, ҡунаҡтар саҡырып та килмәһә. Шулай итеп, ҡыҙыҡ итеп өҫтәп бара инде. Шуның инде Рәүф Мирсаевич беҙ ҙә аңлайбыҙ. Мин дә бик шатландым бөгөн. Иртән күргәс, ҡунаҡтар килгәс инде, сынап та делегаттар булғас, сынап делегаттар килде. Килгәс инде уже эш булды тигән мин аңлатам. Ярар, беҙ хәҙер уже списокка күсәбеҙ ҙә. Мухаммедшина, Бикбаев, Ахметьянов, Юсупова айын торалар. Шул порядок менән. Мин әйтмәйем, мин 10 минут, 20 минут әйтмәйем. 3 минут баһа еще лучше, ике предложение баһа еще лучше. То есть оҙаҡ әйтмәй, предложение белән дә итә, ну, күренегеҙ, райондар. Так, ни китә, Мухаммедшина, Благовещен район тигән. Әйҙәгеҙ, туған, күренегеҙ. Әйҙәгеҙ. Сығын, сығын. Хәйерле көн, хөрмәтле милләттәштәр. Бөгөн һеҙҙе Благовещен районы Арҡауыл ауылы йәшәүселәр Урман Күҙәй ырыуын вәкилдәре менән таныштырасы килә. Беҙҙең тыуып үҫкән Арҡауыл ауылы 1920 йылда нигеҙ башлап китә. Аны Нуриман районынан Иҫке Күл ауылынан 7 ғаилә сығып төпләп ебәрәләр. Беҙҙең ауылыбыҙ бик ҙур булмаса да, бик күп шәхесләр беҙҙең ауылдан сыҡҡан. Шулар белән таныштырасым килә. Башҡортостандың заслуженный архитекторы Давлетшин Вакил Вағиз улы. Техник фәннәр, фән наукасы доктор Зайнуллин Хамид Насретдин улы, полковник полиции Гизатуллин Марат Нафҡат улы, юстиция полковника Коновалова Гульнара Миннеғәлим ҡыҙы. И еще күп-күп ҙур шәхесләр сыҡҡан беҙҙең ауылда. Ауылыбыҙ бәләкәй булһа да, ҙур кешеләр үҫтерҙек. Үҫтергән беҙҙең ауылыбыҙ. Беҙ улар белән бик ғорурланабыҙ. Үҙебеҙҙең йәш быуындарына алар белән таныштырып, алар кем икәнен белдереп, аларны белсеннәр тиеп воспитывать итәбеҙ инде. 2018 йылда үҙ көсөбөҙ белән ауылдашлар йыйылышып, Ватан һуғышында ҡатнашҡан ауылдашларыбыҙға күбесе ҡайтмай ҡалған инде. 100-дән артыҡ кеше киткән һуғышҡа. Шуларға үҙ көсөбөҙ белән ауылдашлар йыйылышып, обелиск төҙөдөк. Шулай уҡ Арвахларының мәңгелек киткән йортларын онытмайбыз. Матур итеп кәртәләп, бер бәләкәй генә будка ясап, анда бөтен инвентарьлар алып куйдык. Ансы да авыл авылдашлар көче белән. Авылда колхоз, совхоз эшләре юк. Шуның өчен без барыбыз да үз көчебез белән, кем маллылык белән, кем корт, корт үрсәтеп, кортсулык белән шөгыльләнә. Менә әле бу атнада гына кайттылар Давлетшиннар гаиләсе Санкт-Петербургтан. Алдагы айны Мәскәүдән, былтыр Сочида Славян базарында катнашып, гел беренчелек урыннар алып кайттылар. Безнең башкорт балын бөтен илгә данладылар. Гел беренче булдылар. Элек-электән үк беләбез инде, башкорт халкы уйнамай, йырламай, биемәй яшәмәгән. Шуның өчен безнең авылда да бик дәртле йыр бию сөючеләр күп. Менә 20 елны инде үзебезнең авылда Күгәрсен ансамбле оештырдык. Безнең ансамбль районда да, авылда да катнашып, концертлар куя. Авылдашлар бик кайнар сәламләп каршы алалар аны. Безнең авыл бик дус, бергә, бер гаилә булып яшәй. Шуның өчен Айнык авыл инде программасында былтыр катнаштык. Районда беренче булып чыктык та, менә финалга Өфө каласына республиканский конкурска да килдек. Но кызганычка каршы без, конечно, беренчелектә булмадык, урын алмасак та. Главный катнашу диләр бит инде. Алдагы көндә белеп булмай, может, тагы катнашып, и беренчелеккә дә чыгырбыз. Без яшьләрне үрәтәбез, ул үзебезнең классикларны онытмаска, бөтен йолаларны онытмаска, бөтен мөселман бәйрәмнәрен үткәрергә тырышабыз. Ураза байрамлары, Корбан байрамлары. Клубыбыз булмаса да, үзебез җыелышып, өйдән өйгә йөрөтеп, яшьләрне җыеп, бөтен йолаларны, бәйрәмнәрне, бәбәй исеме кушу, никах укытуларны онытмаска, шундый мероприятияләр алып барабыз. Алдагы көндә дә түкмәй, сәсмәй шуны яшьләргә тапшырырга тырышабыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Алдагы көндә исәнлек, саулык, тазалык барыгызга да теләйм. Киләсе елга очрашырга насыйп итсен Ходай. Рәхмәт. Һүҙ бирелә Бикбаева Гөлсинәгә, Яңакүл авылынан. Әй, Немножко добавлю, вот надо в будущем обязательно нам, Кудейскому совету, сделать поездку в Аркалу, посмотреть деревню, вот это как бы. Вообще Благовещенский район с точки зрения башкирских родов, он немножко бесхозный как бы. И вот надо, как, опираясь на Аркалу, так, там, такой центр башкирской культуры нам сделать. Башкирская деревня. Да, вот Юҡ, не один, очень Нас много. никто не поддерживает, на самом деле. То, юҡ, туғаным, это вам кажется, я там много раз бывал, очень много деревень. Там мы все проводим там, нас, юҡ, они башкирские, они приходили. Типтярские, Правильно, там, да. типтярские. Есть, есть, юҡ, юҡ. Поэтому, не, опора будет ваша деревня, дальше мы от вашей деревни пойдем, ладно? Все, Рустам Иванович правильно сказал. Рәхмәт, так, Гөлсара туғаным. Хәйерле көн, хөрмәтле президиум, ырыуҙаштар, ҡунаҡтар. Мин Бикбаев Гөлсирә Фәнүр ҡыҙы булам. Нуриман районы Яңакүл ауылынан Көҙәй мәҙәни үҙәгендә методист булып эш башҡарам. 2014 йыл Рәсәй буйынса мәҙәниәт йылы булып иғлан ителгән ине. Ошо йылға арнап Яңакүл ауыл мәҙәниәт йортонда Көҙәй мәҙәни үҙәге асылды. Үҙәктең төп маҡсаттары: элекке онотолған йолаларҙы тергеҙергә һәм уны киләсәк быуынға еткерергә, Ардаҡлы кешеләр, данлыҡлы шәхестәр тураһында мәғлүмәт йыйыу, Көҙәй ырыуының тарихын тергеҙеү, милли кейемдәрҙе тегергә өйрәнеү, өйрәтеү, мастер-класстар үткәреү, Көҙәй ырыуының һөнәрҙәрен тергеҙеү, үҫмерҙәр өсөн таныштырыуҙар үткәреү. 2022 нче йылда бик күп мастер-класстар үтте. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының биҙәүестәре буйынса палаҫ һуғыу, тамбур сигеү, лента һуғыу. Ошо мастер-класстарында актив катнашканнары өсөн зур итеп рәхмәтемде Искекүл авыл мәктәбенең директорына Сакаева Гөлфиягә әйтәһем килә, үҫмерҙәрҙе ошондай сарага йәлеп иткәндәре өсөн. Мәдәни үҙәге асылғандан һуң район мәдәният бүлеге директоры Халилова Линеза Шакбал кызы Көҙәй ыруының катын-кызларының күлдәген һәм алъяпкысын тектертте. Ошо күлдәккә карап, без бөтә катын-кызлар, Яңакүл авылының катын-кызлары, тамыр чигүенә өйрәндек. Районда иң беренчеләр булып түшелдерек тегергә өйрәнеп кайттылар Харисова Альмира, Аратова Динара, Загертдинова Гүзәл, Зарипова Фәнзилә апайдар. Аратова Динара безнең өйрәнеп кайтканнан һуң ошо түшелдерекләрне тегеүгә, уга бик зур без рәхмәтлебез. Бөтә безнең башкорт халык фольклор коллективы Күлдәр илен өйрәтте безнең түшелдерекләр тегергә. Бына хәзер мин уны сәхнәгә чакырам. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә ошо күлдәкте күрергә тейешегеҙ. Был Көҙәй ыруы башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының бер бөртөк күлдәге. Беҙ әлеге көндө үҙебеҙ сиккән алъяпҡыстарҙы һәм түшелдектәрҙе алып килә алманыҡ. Сөнки беҙҙең әлеге көндә эштәребеҙ Өфө ҡалаһында выставкала. Уның күкрәгендә стильләштерелгән түшелдерек. Беҙҙең бит инде Көҙәй ыруы башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары муйынса булған. Ул тик ҡатын, ни, тәңкәҙән торған, бына шундый тәңкәҙән. Миндә был бәләкәс кенә, стильләштерелгән генә, ул бына шундый дәү булып итеп тегелгән бит инде. Был беҙҙең тәңкәләр, был тәңкәләр. Беҙҙең бит инде ир-егеттәр балыҡсылыҡ белән шөгыльләнгән. Шуның өсөн менә был балыҡтың тышы күрһәткән һәм беҙҙең ошо тирәләге 48 күлдәр, күлдәрҙең ялтырап ятыуын күрһәткән. Беҙҙең яҡтағы ҡатын-ҡыҙҙарҙың ҡул эштәре, ул, улар тик кенә эшләнмәгәннәр, тик кенә сигелмәгәннәр, улар һөйләшкәндәр, улар нимәҙер аңлатҡандар халыҡ өсөн. Һәм бына беҙ әлеге көндә үҙебеҙҙең, әле әйтеп торам, алъяпҡысты беҙ алып килә алманыҡ. Беҙҙең алъяпҡыстарыбыҙ әлеге көндә Өфөлә выставкала. Имән япрағыннан һәрбер ҡатын-ҡыҙҙар беҙ үҙебеҙҙең алъяпҡыстарыбыҙға үҙебеҙҙең шәжәрәбеҙҙе сигә башланыҡ әлеге көндә. Бына минең үҙемдең шәжәрәмдә 13 быуын, мин әлеге көндә тик ике быуын ғына сигеп өлгөрҙөм. Уныһы ла әлеге көндә Өфөлә выставкала. Бына Динараға ҙур итеп рәхмәтемде белдерәбеҙ беҙ бөтә коллектив менән. Күлдәкте күрәһегеҙ, алъяпҡысын асып күрһәт, Динара. Ҡайһылай булған ул күлдәк? Уртаһы бушлыҡ. Был күлдәк бай ҡатын-ҡыҙҙарыныҡы булған. Булды, игътибарыгыҙ өсөн ҙур итеп рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Былай ни булды әле файҙалы. Ни, бөтә ҡыҙайҙар, бөтә ҡыҙай ҡыҙҙары ошолай күлдәктәр тегән. Шулай бит ауылдарҙа уйлашабыҙ. Бүтән ниләргә, салаларға барғанда ошолай матур барығыҙ. Был алар үзләре шулай матур микән, или шулай күлмәк кигәс матурайып киттеләр микән? Иң матурлары булып утыралар бит, ысынлап та. Һеҙ риза шулай да инде бит. Менә киленсәкләр искиткеч матур була. Рәхмәт аларга. Алар инициатива, шәп инициатива. Әйтергә онотканмын. Әйт әле. Беҙҙең бер үтенесебеҙ бар. Бөтә әйберләрне өйрәнеп беттек шәй инде, беҙҙең Сабата үраһы килә. Ярар. Ни, Өфө ҡалаһы аша, РЦНТ аша сығып беҙгә бушлай мастер-класслар өйрәтһендәр ине. Һөйләштек. Миңә шылтыратағыҙ ҙа, сентябргә әйтәм, яме? Менә шуңа нитеп әйтәм, менә ир-егеттәр, хатын-кызлар турында юк-бар анекдотлар һөйләйләр, бай һөйләр бит инде. Ә кайдалар киемнәре үзләренең? Кайда? Егетләр, башыгызга нимәкәй кидегез, һеҙ? Яланбаш ултыраһығыҙ. Башыгыҙҙа күбегеҙҙең юҡ та инде. Әйе, ну ул кепка ул милли кейем түгел. Ҡоролтайға саҡырғайныҡ бер теге милли кейем тип бер егет алып килде ул. Беҙҙә үләсәк егеттәр, егеттәр беҙ ҡалабыҙ. Ни һиләнебеҙ юҡ, бер ни ҙә кейем йөрөй алмайбыҙ. Ну, ҡыҙҙар шулай ҙа инде бит. Егеттәр. Ну, нисек инде егеттәр, еще лучше егеттәр тегә, между прочим. Ну, а как же, ҡатын-ҡыҙларға бөтәрмен алар эшләргә тейешме? Әҙерәк үҙе ҙә уйларға тейеш. Так, һеҙгә рәхмәт, ысынлап та бик кәрәкле эш эшләйһегеҙ. Беҙ Яңкүлдә булдыҡ, музейҙарҙы күрҙек, Гөлсирә туған музейға төшә. Ҡалай матур, реаль эшләй. Теге съездан һуң шул эш һеҙҙең Яңкүлдә бик матур китте. Яңкүл, минеңсә, нигә Ләмәзгә лә ни булып тора ла. Пример, Башҡортостан пример нисек була? Үрнәк булып тора ла. Ысынлап та матур, рәхмәт, яңкүлләр. Так, шунан һуң инде беҙ Күрәтә. Һөйләштек. Рәхмәт. Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Так, әйҙәгеҙ беҙ Ахмедьянов Белорет районына һүҙ бирәйек әле Хәнифкә. Һаумыһығыҙ. Белорет районында беҙҙең Мулдаҡай менән Ишкушта ауылдары иң төпкө ауыл. Силәбе өлкәһенән 600 метр ғына ерҙә. Ә Белореттың район үҙәгенән беҙгә 173 километр. Вот. Шуңа күрә ауылда берәр ниндәй документ кәрәк була, нәмә кәрәк булһа, ауыл халҡы ошо Белоретҡа бара, 173 километр бер 2000 таксиға түләй ҙә бара, 2000 түләп кире ҡайта. Бик ауыр хәл шулар. Элегерәк беҙҙең ауылдан 60 километр булған Инер тигән ҡала ауылда бөтөн больницалар, бөтөн ниҙәр бар ине. Хәҙер шулар ҙа бөттө. Бына мин йәй көнө ошо июль айында минең энекәште бесәндә булғанда һуң эшләй инде, төнгә тиклем. Ҡайтып килгәндә аяғын йылан саҡты ла, менә эшләргә хәҙер. Ну, машина алдырттым да алып киттем, үҙем ҡайтып килгәс машина бар. Алып киттем Инергә. Инерҙә ҡаранылар ҙа, йылан ағыуға ҡаршы вакцина юҡ Инерҙә. Белоретҡа барығыҙ тинеләр. Хәҙер Белоретҡа күпме тағы барыр кәрәк. Энекәш әйтә, миңа тиклем үлмәнек, мин дә ике тапҡыр саҡты бит, һин дә үлмәнең, әйҙә ҡайттыҡ та киттек. Ну, аяғы шешә башланы, теге ике тешләгән икән дә. Ну, минең уже күптән андай теге ни бар, нәмәле. Опыт дип урысса әйткәндә. Сырттык та балта менән төндә утын яра башланы. Хәрәкәттә бәрәкәт тиҙәр. Йылан ағыуы тик ятһаң, ул һинең ҡаның бөрөшә башлай. Хәрәкәттә иткәндә бөтә ҡан тиҙерәк ағыу тарала, һинең иртәнгә уже бер нәмә иттереп ҡалмай. Бер көнгән. И кешенең давлениеһы төшә. Так что кемдең дә 160, 170-кә юғары давление булһа, бер йыландың бер теше генә саҡтырһағыҙ, 140, 130-ға төшә. Бу тик ятырға түгел, йөрөргә ләзим. Вот, менә шуның өсөн ошо тиҙ ярҙамға барҙыҡ, шунда барғайным. Ике генә ҡатын эшләй, охрана юҡ. Төндә килеп тәҙрәләренә утырып китәләр. Менә шул яҡтан берәр мөмкин ҡоролтай ярҙам итә алмаҫ микән шул яҡтан тип халыҡ һорай, уйлай. Биләрҙең, Инерҙең элек булған больницаһының охранаһында сокращать иткәндәр, ҡыҫҡартҡандар. Хирург юҡ, күп ниҙәр юҡ, врачтар юҡ ҡасырҙылар инде. Беҙҙең ауылда күп кешеләр эш булмағас, эш юҡ бит инде. Төп мәсьәлә эш юҡ. Ну, лесхоз да мәктәп. Мәктәптә 20 бала уҡый, 21 уҡытыусы. Әй, ниләр инде? Бер балаға бер ни. Ну, ярар, мәктәптең ауылды пока яптырмайбыҙ. Тик кенә мәктәпте япҡайнылар, асыға күсерергә, ну, беҙ анда үҙебеҙ документтар яҙып, нитеп йөрөгәс, мәктәпте яба алмайҙар, яптыра алмай, яптырмайҙар. Ну, йәштәр күбәйеп китә Себерҙә, Себерҙә йөрөйҙәр ҙә, Себерҙә аҡса эшләп ҡайталар ҙа, ауылда хәҙер урын өй эшләп, ауылды күтәрергә уйлайҙар. Ну, тракторсы кәрәк, инструменттар кәрәк, ҡаҙаҡтар кәрәк, ябай ҡаҙаҡ кәрәк. Белоретҡа барырға, 173 километр. Шуның өсөн алар хәҙер йәштәр ҡайталар. Цивилизация булған ергә барып Инерҙә или башҡа яҡ битәләрҙә квартира алып, булыр клубынан да өй һатып алып, шунда төпләнәләр. Менә шуныһы, сөнки ауылда интернет үткәрҙеләр, менә газ юҡ. Газдың булмаған яғы бер яҡтан әйбәт. Бөтә кешеләр теге утын бар, балта менән. Менә Асы ауылында, Асы санаторий булған ауылда өс йөҙ өй, өс йөҙ өй. Шул ҡарап сыҡҡан, анда газ түгел. Өс йөҙ өйҙә 15 балта барлығы бар. Менә ауылда балта кәрәк булһа, бер-беренә күрешкәненә барып йөрөйҙәр, шундай хәлгә төшкәндәр. Беҙҙең и алты лом ҡалған, үлеп ҡарағыҙ. Бөтә ауылда, өс йөҙ өйҙән торған ауылда алты лом и 15 балта. Ғәләмәт. Шундай, ну, цивилизация инде бар иткән. Магазиндар бар, бер нәмә бар. Беҙгә уйлап та инде. Эш, эш булмаған шул. Әйттем инде, шуны йәштәр китә лә, менә шунда беҙҙең юл яғына саҡ. Менә Нурислам Михайлович тыңлап әҙерәк кенә ултырһа, бер һүҙ әйтер ине. Менә беҙҙең ауылдың эргәһендә, беҙҙең ер беҙҙең ҡаҙанлы байлыҡ, лемезит тигән таш сыға, беҙҙең ерҙә генә сыға. Сәбәбе Афганистандан аша ул юҡ, был яҡта асыға әйткән сәбәп тоже, асы эргәһендә генә сыға. Шул территория, аны суғып бөтөрөп баралар инде. Шулар көн дә 10 машина килеп, шуны тейәп алып китә. Анда Ислам тигән, нимә беләһегеҙ, теге, аны каменный король тип йөрөтәләр русса. Көнөнә ул 10 машинаны оҙата. Һәр машина, шуның бөтәһе бергә 3 миллион аҡса сығып тора инде. Күпме аҡса менә көнөнә кереп тора аңа. Берәмә уйлап, ошо ауылда ошо магазин астырырға булмай микән? Кешеләр ошо йәштәргә ауылда булһа, шул пространствоны алып ҡайтырға, нитергә, магазин булһа, халыҡтарға күпкә еңелерәк булыр ине. Ауылда магазин юҡ менә бер яҡтан ҡарағанда. Аҙыҡ-түлек бөтә кеше машина яллай ҙа, барып килә, инергә, инерҙән алып ҡайталар. Шуңа йәй көнө шунан интернетта эшләгәннәр. Көнөнә 3 тапҡыр эшләй ҙә, 3 тапҡыр ял итә. 1 сәғәт эшләй ҙә, 3 сәғәт ял итә. Йәй көнө электричествоны һүндереп торалар. Шуңа холодильниктар весь эштән сыға. Шул хәл эш ҡуштала. Юлдың булмауы бер яҡтан шул яғы ныҡ насар булһа, бер яғы әйбәт. Беҙҙең ауыл һаман да проходной двор түгел, боронғо төпкөл бер ауыл булып ҡына килә инде. Вот ошо беҙҙең ауылдың проблемаларына, ошо искусство менән беҙҙең ауылдың проблемаларына ҡушылһалар, Ҡоролтай әҙерәк ҡарап шунда бер ярҙам булыр ине. Ә икенсе яҡтан менә хәҙер былтыр үткән нидә һөйләгәнем, беҙҙең ауылдан снегоходтар үтә, урамдарҙан үтәләр тип, квадроциклдар менән. Менә хәҙер улар шулар туҡтанылар, хәҙер улар ауылдың ситенән юл яһап алдылар инде. Ну, дызылдап, зыйылдап йөрөйҙәр, малдарҙы ҡурҡытып, эттәрҙе өркөтөп. Ну, уже кейемле, ауылдың урамынан уже үтмәйҙәр, сан күтәреп йөрөмәйҙәр инде. Минең һөйләүем бөттө, рәхмәт. Резолюцияға индереп, нинең хәлиф әйткәнде. Все-таки ул теге, не, вначале было слово тиләр бит. Яҙып ҡуйырбыҙ, һуңынан икенсе йыл әрләрбеҙ, нишләп эшләмәнең тип үҙем, так. Үҙем әле, әй, үҙең әйттең, теге нимә әйтәләр, инициатива наказуем итәләр инде. Ну, беҙ ҙә ҡушылырбыҙ, нитербеҙ, резолюцияға яҙырбыҙ. Так, хәҙер һүҙҙе бирәбеҙ, Әлфиә һеңлемә, Юсупова Әлфиә, Старокүл булараҡмы? И бүтән нилән дә яме, һин теге ниңдәр бар, обществом. Әйт, ни әйтергә теләйһең, туған? Минең ошондай докладым була торғайны, мин уның бер һүҙен дә әйтмәйем. Һаумыһығыҙ, мин Юсупова Әлфиә Мөхәммәт ҡыҙы, Берҙәмлек ойошмаһы рәйесе һәм хөкүмәт эргәһендәге терминология комиссияһы ағзаһымын. Шул Берҙәмлек ойошмаһы рәйесе булараҡ бөгөн мин үҙемдең сығышымды әҙерләнем. Әммә ул әҙерләгән сығышты уҡымайым. Мин әле кемдәр ниндәй һүҙҙе әйтмәнеләр, нимә ситтә тороп ҡалды, шуларҙы әйтергә уйлайым. Мин ни өсөн уҡымайым? Сөнки мин уҡый белмәйем. Һөйләй генә беләм. Үҙем өсөн план яҙып ҡуйҙым да, хәҙер шул план буйынса һөйләйем, йәме? Мин бөгөн беләһегеҙме, ни өсөн һуңға ҡалдым? Үткән аҙнала миңә ковид тип әйткәндәр ине. Мин шикләндем. Кисәге кискә тиклем мин шикләндем. Килә аламмы, килә алмайыммы тип. Кисә Рафаэль ағай менән һөйләшкәс, Әлфиә бармай ҡалып булмай инде, әгәр ҙә хәлең ауыр булһа ғына, үҙең дә уйлап, килмәйһең инде тип ниткәс, мәйтәм, әгәр ҙә шикләнмәһәгеҙ киләм тимен. Иртән торғайным, хәҙер ҡурҡыта бит инде. Мин нигә барҙым, Нуғай ауылында йәшәйем, Өфө ҡалаһында. Ундағы фельдшерский пунктҡа барҙым, 8-гә тиклем көттөм, ундағы Юсупов абзыйҙы көттөм. Ул ныҡлап мине тикшермәйенсә юлға сыҡманым. Шул туғыҙынсы ун биш минутта саҡ юлға сығып киттем. Шул бында килгәндә ҡыуҙым, камераларға апарып тоттом, наверное. Ну, ничего страшного, тигән һымаҡ. Так что, фельдшер миңә рөхсәт итте, но шулай ҙа халыҡты уйламау юҡ, масканы кейергә тырышам инде. Әммә ҡурҡынысы юҡ, ә? Анализ подтвержденный инде, куда деваться. Но бер аҙна ваҡыт үтте, эйе, 7-8 көн ваҡыт үтте аннан. Шунан. Но аннан алдараҡ ауырый башлағайным мин. Әйҙәгеҙ, мин артабан китәм. 10 йыллап Элек Рөстәм ошо Көҙәй ырыуының неен движенияһын бер үҙе генә башлаган бит инде. 2018 йылда беҙ берҙәмлек ойошмаһы булараҡ беҙ бөтә Башҡортостан буйлап эшләйбеҙ. Айына әллә нисә ауылларға, әллә нисә райондарға барып ҡайтабыҙ күпселек ваҡытта. Һуңғы ваҡытта ана шул бер ҡайҙа ла сыҡҡан юҡ, бик һирәк айына бер шулай ғына сығабыҙ инде. 18 йылда Рөстәм беҙгә мөрәжәғәт итте. Шулай-шулай Иҫке Күл ауылы, ул бик боронғо ауыл тип әйтте. Мин ул ваҡытта уны ныҡ иғтибарға алмайынса ғына Рөстәм мөрәжәғәт иткәс, уны поддержали һәм Иҫке Күл ауылында йыйын үткәрергә булдыҡ. Ул йыйынды беҙ официаль рәүештә түгел, ә именно репетиция, халыҡты йыйып, халыҡ менән аралашыу өсөн ниттек, уҙғарҙыҡ. Һәм бына ниҙә яҙылған бит инде, покажи мне этот буклет. Буклет. Бына буклетта яҙылған «Я не умер, башкиры» тигән. Һәр бер арҙаҡлы шәхес үҙенә күрә әүлиә. Салауат Юлаев әлбиттә үлмәгән. Әүлиәләр тураһында нимә тип әйтәләр? Әүлиәләрҙе үлгән тимәгеҙ. Улар беҙҙең эргәбеҙҙә юҡ, әммә улар иҫән, улар һәр ваҡыт беҙҙең эргәбеҙҙә тип әйтәләр. Әгәр ҙә башҡорт халҡы үҙҙәренең әүлиәләрен күтәрһә, беҙҙең әүлиәләребеҙ башҡорт халҡын күтәрер тип әйтәләр, тип әйтәләр. Һәм мин ошо һүҙҙәр менән бик ныҡ килешәм. Сөнки Салауат Юлаевты күтәрә башлағаннан бирле башҡорт халҡы бөтөнләй бөлөп бөткән килештән тағы ла күтәрелеп сыға. Тағы ла Иҫке Күл ауылына ҡайтам. Иҫке Күл ауылы бөтөнләй шиңеп, унда эскелеккә батып, нәмәкәй, бигерәк ныҡ ауыр хәлдә йәшәп ятҡан мәлдә ошо Рөстәмдең инициативаһы менән Булат абыйға барҙыҡ. Булат абый мында ултыра, аҙаҡ танышырбыҙ аның менән. Ул ваҡытта ул сельсовет председателе була торғайны. Һәм шул Булат абый менән бергә тырышып-тырышып ауыл халҡын элек әбейләр изге шишмә тип аталған ағын шишмәһе буйына йыйҙыҡ. Унда ҡорбан салдылар ауыл халҡы. Ҡорбан салып, шул шишмә буйында аяттар уҡып, теләктәр теләп зикер уҡылды. Шуннан һуң ауыл халҡы әйтеүе буйынса ауыл халҡы һиҫкәнеп киткән һымаҡ булды тинеләр. Сөнки унда тарихсылар ҡайтты. Тарихсылар күп яҡшы нәмәләр башҡорт халҡына кәрәкле күп яҡшы нәмәләр һөйләнеләр. Ул унда күпселек оло кешеләр йыйылған, үҙҙәренең йән-йәнсәрҙәренә һөйләнеләр. Шулай итеп, Иҫке Күл халҡы шунан уянып китте. Шунан шул йыйында әйтелде бит инде. Бүләкәй Көҙәй ырыуы, Нуриман районы күпселек Бүләкәй Көҙәй ырыуы ерҙәрен биләгән. Һәм ул ырыу шул тиклем ҙур, шул тиклем ҙур. Уның һәр бер ере Бүләкәй Көҙәй, унда татарҙар, унда типтәрҙәр йәшәһә лә, әйме, марийҙар йәшәһә лә, ул барыбер Көҙәй ырыуы халҡының ерҙәренеке. Үҙемдең ҡарт-ҡарттайымдың ерҙәрен генә алып ҡарағанда ла, минең ҡарттайымдың ерендә 7 ауыл урынлашҡан. Унда бөгөнгө көндә унда йәшәгән кешеләр үҙҙәрен башҡорт тип атамай, типтәр тип йөрөтәләр. Татар тип йөрөтәләр. Налог алырға кәрәк. Налог алырға кәрәк. Налогын да һорамаҫ ине. Хотя бы ошондай йыйындарға уларҙы ебәрһәләр. Юҡ шул. Ундағы райондағы властар, беләһегеҙме, ауыҙлыҡһыҙ ат һымаҡтар, уларҙың үҙҙәренең государство, знаете, у них свое государство. Бына беҙ һораныҡ райондан, һәр бер башҡорт ауылынан хотя бы берәр кеше һораныҡ, әйме, Иҫке Күлдән бер кеше ултыра ла, Яңы Күлдән 4 кеше ултыра. Это ненормально, по крайней мере. Ҡайтҡас, ә? Бер Байгелде, ярай, рәхмәт Байгелде өсөн, рәхмәт хотя бы. Ярай, өс ауылдан, ә хотя бы алты ауылдан кеше булырға тейеш. Шунан артабан китәйек. Мин саҡ ҡына ваҡытты алам, йәм, ғәфү итегеҙ, пожалуйста. Шунан мин әле бер генә пунктта әйттем. Мына мин ни тәҡдим итәм бөтә ауылдарға, бөтә Башҡортостан халҡына, гел дә ҡайҙа ғына барһам да ошоно әйтәм. Территориально общественное самоуправление булдырырға кәрәк тибеҙ. ТОС. Ул ТОС элекке асабалыҡтың хәҙерге заман төрө. Ни ТОСта һәр ауыл үҙенең ерҙәрен үҙҙәренең ҡулдарына ала һәм үҙҙәренең ерҙәрендә үҙҙәре эшләй. Ул ерҙе бер кем дә арендаға ала алмай, бер кем дә уны һата алмай, бер кем дә ТОС ағзаларының рөхсәтенән башҡа бер кемгә лә таратып бирә алмай. Һеҙ унда хоть пекарня, хоть ниндәйҙер ял базаһы, хоть санаторий, хоть нәмә булһа ла, унда эшләп, үҙегеҙ аҡса эшләп, үҙ ерегеҙҙе үҙегеҙ үҫтерә алаһығыҙ. Һеҙ үҙ ерегеҙҙә үҙегеҙ хужа булаһығыҙ. Шуның өсөн, зинһар, ҡайтығыҙ ҙа үҙ ерегеҙҙә ТОС асығыҙ. Унда ППМИ, гранттар алыу эше бик еңел эшләнә. Әгәр ҙә һеҙгә ошо эште башҡарырға кәрәк булһа, әгәр ҙә һеҙгә ярҙам кәрәк булһа, төп документтар эшләргә кәрәк булһа, ҡурҡмайынса миңә шылтырата алаһығыҙ. Минең телефоным бөтә ерҙә лә билгеле. ВКонтактела Альфия Юсупова тип атала. Минең телефоным иң беренсе юлда яҙылған. Любой ваҡытта төнгө сәғәт 12-гә тиклем миңә шылтырата алаһығыҙ. Иртәгә килегеҙ әле, беҙгә документтар алып ҡайтығыҙ, юристар алып ҡайтығыҙ тиһәгеҙ, любой ваҡытта ҡайтып ярҙам итә алаһығыҙ. Ул ТОС үҙегеҙҙең райондың хакимиәттәре арҡылы эшләнә. Улар риза түгел, әлбиттә, ундай эште нитергә, сөнки һеҙ уларҙан күп нәмә талап итәһеҙ. Әммә улар менән килешергә була. Сөнки һеҙ ошо ТОС менән, территориальное общественное самоуправление менән һеҙ ул районға миллионлап аҡсалар ҡайтара алаһығыҙ. Ул для развития очень хорошо. Резолюцияға индерәйем булды. Ярай. Тағы ла Иҫке Күлде әйттек бит инде, бик боронғо ауыл тиеп, ни Көҙәй ырыу советы инициативаһы менән, ауыл халҡы ярҙамы менән Иҫке Күл ауылында Иҫке Күл Бүләкәй Көҙәй ырыуының боронғо ауылы тигән алтаҡ та эленде. Сөнки ошо Иҫке Күл ауылында табылған шәжәрә, уны архивтан, Академия наукта архивта ла һаҡлана, һәм Иҫке Исай ауылындағы ағинәйҙең ҡулында ла бар уның оригинал же, да, Старого Исаева шәжәрә. Унда яҙылған 835 йылдан бирле Бүләкәй Көҙәй ырыуы халҡы йәшәгән. 835 йыл хәҙерге календарь буйынса. Һеҙ күҙ алдығыҙға килтереп ҡарағыҙ әле, ә хижри буйынса 220 йыл. Мин уны уйлап сығарып әйтмәйем. Бына Рөстәм, ул үҙе беҙгә шуны өйрәтә. Салават Хәмидуллин, ул беҙгә шуларҙы өйрәтә. Документтары бар ниҙә, Көҙәй ырыуы китабында. Шуның өсөн беҙ Көҙәй ырыуы халҡы ысын мәғәнәһендә бында күсеп килгән икән тип түгел, ә башҡорт халҡының ысын мәғәнәһендә ошо ерҙәрҙә хужа икәнлеген әйтә алабыҙ. Шунан иҫегеҙҙәлер, Чандарская плита. Ул Сандар плитәһен Әлфиә Мөхәммәтовна, булды. Ул ни ул? Ул юк, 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 поэтому булды. Һин әйткән ерҙәр шул хәтлем фәһемле, шуларҙы резолюцияға Ярай, Чандарҙы әйтеп тормайым, тиҙ генә булам, Нурислам ағай. Бер менгәс ни әйтергә кәрәк. Ағинәйҙәр, һеҙ ысын мәғәнәһендә әгәр ҙә ағинәйҙәр булабыҙ тип әйтәһегеҙ икән, бөтә Көҙәй ырыуы ағинәйҙәренә мин мөрәжәғәт итәм. Һеҙҙең эргәгеҙҙә ни йәштәр, балалар булырға тейеш. Әгәр ҙә һеҙ үҙегеҙҙең эргәгеҙҙә балалар ни үҫтермәйһегеҙ икән, һеҙ ысын мәғәнәһендә ағинәй була алмайһығыҙ. Сөнки һеҙ уларҙы тәрбиәләйһегеҙ, һеҙ уларға телебеҙҙе бирәһегеҙ, һеҙ уларға яңы легендалар бирәһегеҙ. Шунан легендалар тигәндәй, әйме, минең әтәйем мәрхүмкәйҙе күмгәндә беҙҙең ауыл эсе, урамыбыҙ эсе туп-тулы булды, зыярат эсе туп-тулы булды. Ул легенда, ходячий легенда була торған, ул шул тиклем күп легендалар һөйләй торғаны. Ҡариҙел районы менән Нуриман районы араһында бер ҡая бар. Уны әлеге көндә урыҫтар скала 12 апостолов тип атала. Әтәйемдең мин яратҡан ҡыҙы булдым. Беренсе класста йөрөгәндә ул мине ҡулында күтәреп алып ҡайта торған, шул тиклем ярата ине. Павловка ниенә һыу һаҡлағасына барғанда, машинаһында һал буйлап үткәндә, ул миңә шул урынды күрһәтә торғайны, шундағы легенданы. Ошонда ни булған, теге башҡорт халҡының яндыра торған нәмәкәй әле усаҡ предупреждающий костер яҡҡандар. Шунда Көҙәй, Бүләкәй, Көҙәй, Көҙәй башҡорттары йыйылып, монголдарҙы, татар-монголдарҙы үткәрмәгәндәр тигән легенда һөйләй торғаны. Шунда аяҡ баҫырға ярамай, унда кеше йөрөргә ярамай тип әйтә торғаны. Ә бөгөн унда белеп тораһығыҙ, унда тәре тора, унда аяҡ та баҫырға ярамай, унда аят уҡырға кәрәк. Беҙҙең Көҙәй башҡорттарын ҙурлар өсөн, беләһегеҙме, үткәндә аяттарығыҙҙы уҡырға, уҡырағыҙ зинһар. Терминдар, терминология, терминология комиссияһы ағзаһы булараҡ тағы ла ауылда, зинһар, ауылда ғына түгел, һәр ҡайҙа, ҡайһы райондарҙа ауылдар бар, зинһар, башҡорт телендә алдаҡталар ҡуйығыҙ, бигерәк тә ырыуға ҡағылышлы, башҡортса, ниҙәр һәм дә ниндәй ҙә булһа, сомнениялар бар икән ауылдың атамаһында, зинһар терминология комиссияһына мөрәжәғәт итегеҙ, унда беҙҙең берҙәмлектең почтаһына ебәрһәгеҙ ҙә ярай, минең телефонға ла ебәрһәгеҙ ҙә ярай, WhatsApp-ҡа, бер ҙә булмаһа, нигә Көҙәй ырыуының нейенә, чатына ебәрә алаһығыҙ. Шунан мин һеҙгә әйткәнем бит инде, Булат Зайнуллин элек була торғайны унда сельсовет председателе, уның ярҙамында беҙҙең Көҙәй ырыуы советы булдырылды. Иҫке Күлгә берҙәмлектәр күмәк булып ҡайтып керҙек тә, әйме, Рөстәм менән Булат абыйлар менән бер түңәрәк өҫтәлдә ултырғанда беҙҙең берҙәмлек ойошмаһының 25% Көҙәй ырыуы представители рода Кудей булып сыҡтылар, ғәфү итегеҙ. Шунда Булат абыйҙың тәҡдиме буйынса булды микән ул, уның настояниеһы буйынса булды микән, Көҙәй ырыуының советы булдырылды. Аҙаҡ Рафаэль ағай беҙгә ҡушылғас, беҙҙең Көҙәй ырыуының Көҙәй ырыу советының движениеһы ныҡлап ҙурайып китте. Булат абый Зайнуллин, зинһар, баҫ әле. Һәм берҙәмлек ойошмаһының инициативаһы буйынса ултырырға кәрәкмәй, әҙ генә баҫып тораһың, Булат абый, бөтәһен әле йөҙөңдө күрһәт, пожалуйста. Ошо берҙәмлек ойошмаһының тәҡдиме буйынса Көҙәй ырыуы советының ҡабул итеүе буйынса ошо тәҡдимде Булат абый Зайнуллинға Көҙәй уҙаманы тигән маҡтаулы атама бирергә булдыҡ. Булат абый, бында сыға әле, пожалуйста. Рафаэль ағай, Көҙәй уҙаманы атамаһын һәм лентаһын кейҙерергә һеҙҙе һорайбыҙ. Ана лента. Көҙәй уҙаманы. Булат абый ысын мәғәнәһендә ул Көҙәй уҙаманы. Подождите, пожалуйста. Булат абый ысын мәғәнәһендә Көҙәй уҙаманы, сөнки ул урындағы ысын аҫаба олатайыбыҙҙың балаһы, ул ысын уҙаман. Алып барыусы, етәкле. Наоборот, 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 наоборот. Ул яҡта. Булат абый, һинең алдыңда баш эйәм. Ҙур рәхмәт. Нигә Көҙәй ырыуының бер районы ла ошондай эште эшләй алманы. Ауылдың аҡһаҡалдары һәм просто ябай халыҡ әйтеүе буйынса Булат абый етәкселегендә 200 йыл буйына үткәрелмәгән сараны ошо Булат абый үткәрҙе. Ҙур рәхмәт, Булат абый. Ул единственный чиновник. Ҙур рәхмәт. Юҡ, булманы әле. Был Көҙәй уҙаманы тигән атаманы тағы ла бер кешегә бирәбеҙ. Ул Рафаэль Нариманович. Ул шул тиклем тын шәхес, уға уҙаман тип әйтеп булмай. Ул беҙҙең Башҡортостанды ғына түгел, Мәскәүҙе лә, бөтә Рәсәйҙе лә яулаған кеше. Ҙур рәхмәт. Рафаэль ағай, һеҙгә лә берҙәмлектәрҙән ҙур рәхмәт. Һеҙҙең хеҙмәттәрегеҙ алдында баш эйәм. Ҙур рәхмәт. Иҫкекүлдә батырҙарға һәйкәл кәрәк, Көҙәй батырҙарына һәйкәл кәрәк. Сөнки это знаменательная деревня, унда ни меңдән артыҡ йыл ята. Шуның өсөн һәйкәл кәрәк, резолюцияға тағы ла кертегеҙ әле, пожалуйста. Әгәр ҙә унда етәксемен тигән етәксе башҡорттарҙы ныҡ һөйгән етәкселәр булһа, әллә ҡасан унда һәйкәл ултырыр ине, ей богу. Ни, Булат абыйҙы нигә кертергә тәҡдим итәм? Көҙәй советына кертергә тәҡдим итәм һәм мин уны Көҙәй ырыуының аҡһаҡалдары нейенә, сафына кертергә тәҡдим итәм. Ул был эште башҡарыр тип уйлайым. Уның чиновник нее тәжрибәһе бик күп, уның башы яҡшы эшләй. Рәхмәт. Ярар. Юҡ, нисә тә бүләк. Әлфиә Мөхәммәт, һеҙгә ҙур рәхмәт, һәм молодец. Теге ҡыҫҡа ғына әйтеп инде резолюцияға инделәр, әйме? Эмоциональный кешеләр бар. Спокойно әйтеп була, эмоциональный әйтеп була. Әлфиә Мөхәммәтовна эмоциональный кеше. Ярар. Но кое-как туҡтаттыҡ барыбер, туҡтаттыҡ. Ни өсөн тигәндә регламент үҙегеҙ әйтегеҙ түгелме? Мин әҙерәк кенә әйтәм, тик туҡтатылмай ултырһам, юаш булып. Артыбыҙҙа ғына бит инде газ юҡ, газ юҡ. Бына бөгөнгө көнне бик матур-матур һөйләшеп, бына был Әлфиә туған бик матур һөйләп китте. Бына бер ауыҙ һүҙ ҙә булмай дин тураһында. Бына балаларын тәрбиәләү өсөн иң мөһиме йәштән тәрбиәләргә кәрәк. Бына беҙ мәсеткә йомаға бына ашығабыҙ беҙ 67 йәштә, мин иң олоһо. Башҡалар йөрөмәй. Йәштәрҙе, балаларны йәштән тәрбиәләмәһәк, был хәл булмаясаҡ. Бына беҙ әйтеп китәм, Лев Лещинский мең дә ете йөҙ ҙә илленсе йылны меңгә тигән. Пропадет, непременно пропадет этот самый башкир тигән. Бына беҙҙең нигеҙ шунда. Бөгөнгө көнне мәктәптә, башҡорт мәктәбендә нигеҙ һалып башҡортса ныҡлап уҡытыу тигән һүҙ таға барманы. Бына һеҙгә килеп ҡағыла бит инде. Бына беҙ решениеларны күп принимать иттек. Юл төҙөргә тигән, газ төҙөргә тигән. Ошонда һөйләшәбеҙ ҙә, хатны яҙабыҙ. Әллә ул хат районнан үтмәй, әллә беҙҙең ябай, башҡорт булып, шунда үҙебеҙҙең требованияны ҡуя белмәйбеҙ. Бөгөнгө көндә беҙҙең глава әйтә, моңа тиклем проект булмаған, юл төҙөргә, газ төҙөргә. Ә беҙҙең ҡая булған, моңа тиклем булған главалар. Рәхмәт, рәхмәт. Мин һеҙгә әйттем, яҙығыҙ. Мин яҙырға яратмайым, мин һөйләргә генә яратам. Рәхмәт барығыҙға ла ҙур итеп, бик матур сара, ни. Алла бирһә барыбыҙ ҙа иҫән һау булайыҡ, донъялар иҫән булһын, донъя тыныс булһын. Барыбыҙға бәхетле, шатлыҡлы ғүмер. Рәхмәт. Иптәштәр, иптәштәр, ярар. Ни, беҙ яҙып ҡуябыҙ ҙа, теге пропадет башкир, непременно пропадет этот башкир тип, шунан яуап инде сезде. Юҡ, улай түгел, иптәштәр, нигә? Ҡуйыртмағыҙ, әме? Теге беҙ маҡтап башланыҡ та әрләп бөтмәйек инде. Матур ауыл, яҡшы ауыл. Менә киленнәр менән килдек, маҡтап килделәр. Беҙ беләбеҙ әле ни проблемалар бар. Ул һеҙҙәге проблема ул улай уҡ ни ҡуйы түгел ул. Есть намного хуже ответил. Нидән. Но беҙ бит ысынлап та бит инде шуның өсөн йыйылғанбыҙ. Беҙ общественная организация, яҙған булайыҡ, һөйләшкән булайыҡ. Ул тәүлә обсуждение булһа, беҙ егеттәр әҙерәк нитәбеҙ тип эшләп итәләр. Ни, эшләп ҡарайыҡ, әме? Ни, ҡайҙалыр фундамент китә проблема, ҡайҙалыр эшләнә, ҡайҙалыр ҡағыҙҙа ғына тороп ҡала. Мин аны беләм ул. Но беҙ йыйылғанбыҙ икән, ошонда шул ни инде ул янған кешеләр килгән инде, ысынлап та көйөп, менә нисә алай ул тип уйлаған кешеләр бит инде. Беҙ ниләр түгел, тем не менее, тем не менее, халыҡтың һүҙе бар, халыҡ әйтергә тейеш. В любом случае решает народ. Бер ваҡыт мине, может, телевизорҙан күреп ҡалағыҙҙыр ҡайһы берҙә, бер спорда әйттем мин, теге 2 йыл элек. Менә ошо хәлдәр юҡ әле. Мин әйтәм, нишләп халыҡҡа бер нәмә эшләмәйһегеҙ? Зарплата только олигархтарҙа, халыҡтарҙа бер нәмә лә юҡ, эш тә юҡ. Мин әйтәм, берәй нәмә булып ҡалһа, илде кем һаҡлай? Ошо халыҡҡа бит һеҙ тайынасаҡһығыҙ, олигархларға түгел, улар ҡасып китәләр тип. Точно шулай булды. Шулай булғас, халыҡтың ҡулында иптәштәр барыбер. Теге Аллаһ Тәғәлә бар. Киренән аны алда булмай ул донъяны. Киренән килә төшә, шул халыҡҡа ла төшә, халыҡҡа киләләр ярҙам ит дип. Поэтому ни әйтәбеҙ, эшләйбеҙ, беҙҙең тауыш булырға тейеш. Ну, тауыш урынына барып етергә тейеш. Барып та етергә тейеш. Менә яҙабыҙ, барып еткерәбеҙ. Һеҙҙең ағайҙарығыҙ, апайҙарығыҙ ҙур урындарҙа ултыралар. Нитеп булмай, инҡар итеп булмай. Поэтому давай беҙ шуларҙы яҙып, менә хәҙер резолюция принимать итеп, нитәбеҙ, яме. Не, шуны әйтергә әйтәм. Беҙ ни, алға китеп барабыҙ, алға барабыҙ тип менән әйтәм, теге ни, бөттө, нимәкәй бер кино бар, шеф, все пропало тип йәшәмәйбеҙ. Алай тигән беҙҙең ни түгел, интерес беҙҙең алай түгел. Беҙ булдырабыҙ да, ярап, хәҙер ни бит инде награждениелар Гөлшат туған әҙерәк кенә арттыраҡ була, әме? Ни, тиҙ генә состав совета принять резолюции. Әй. Пожалуйста, кто-то из Челябинской области желает высказаться хотя бы там, ну, минуту, минуту. Так, Роза Хайбуловна. Кратко только, минуту, если можно. Да, да, как участник организации первого Кудейского июня. Хорошо. Минуту, я по минутам, если что. Тиҙ генә. Бик шатмын бөгөн шул ошо сарала бергә һеҙҙе менән булырға. Вис эшләгән эшләребеҙ Алла бирһә тормошҡа ашһын. Ҙур рәхмәтемде белдерәмен. Мына вис мына ошондай сараларҙы организовать итергә күп эш эшләргә кәрәк, күп ярҙам кәрәк аларға. Шуға бик шатмын. Бөгөн беҙҙең делегация берҙәмлек булып килеп ошонда һеҙҙең менән бергә булып ултырабыҙ. Вис ниткән организаторларға бөтәһенә лә ҙур рәхмәтемде белдерәмен. Шундай матур итеп ҡаршы алдылар, шундай ниләргә организация шундай күп көс һалырға кәрәк. Шуға мына шул вис организаторларға бөтәһенә лә ҙур рәхмәтебеҙҙе беләбеҙ. Беҙҙең делегациянан 4 кешебеҙ килдек. Аша ҡалаһынан, Минйар ҡалаһынан, Өк тигән бер ауылдан итеп ҙур эш ятҡыралар анда ла. Шуға бөтәгеҙгә лә Ҙур рәхмәтемде белдерәмен. Һеҙгә ҙур рәхмәт, ҙур рәхмәт. Баймаҡ яҡтарынан килеп, шул хәтлегем ҡоҙайҙарҙы күтәреп йөрөйһөгөҙ, беҙ күрҙек эшегеҙҙе, ныҡ маҡтайлар. Менә шулай ҡыҙҙар булһа, беҙҙең райондарҙа, шәһәрҙәрҙә ҡалай беҙҙең эшебеҙ шәп китер ине. Бер кешенән күп нәмә тора, иптәштәр. Һеҙ ризамы? Ысынлап та бер кеше килеп сыға ла, эште ала ла китә. Ну, беҙ Рөстәм Мәүлитовичка рәхмәт, Сирәб яҡтарына матур йөрөп ҡайттыҡ. Юлда киләһегеҙ, бир, ял бир, ял бир, ял бир. Так, иптәштәр, беҙ әйҙә нигә осона сыға башлайыҡ, яме, по времени мы вышли уже. Хәҙер беҙҙең ни бар? Состав совета Рөстәм Мәүлитович әйҙәгеҙ. Как известно, на первом Кудейском ине было определено, что как бы координирует выполнение пунктов резолюции Кудейский совет, и мы как бы немножко каждый раз его переизбираем, и состав немножко меняемся, поэтому предлагаю вам проект следующий состава Кудейского совета. Первый – Хакимов Виктор Салимович, это родом Салаватского района. Второй – Зинуров Рафаил Нариманович, родом с Иглинского района. Третье – Юсупова Альфия Мухаметовна, родом с Нариманского района. Четвертое – Сагидон Рустам Маулетович, родом с Ашинского района. Пятое – Юмакужин Мавлетян Римович, родом с Салаватского района. Шестое – Ахмедьянов Альфия Рамилевна, Усть-Катав. Седьмой – Ахмедьянов Ханиф Нигамадьянович, Белорецкий район. Восьмой – Ибатова Гульшат Рамилевна, родом с Нариманского района, живет в Иглинском. Девятый – Миниханов Иршат Ирикович. Ну, можете еще добавить, кто хочет, одну-две кандидатуры. Есть у кого предложение? Сейчас по Булату Зайнуллину, может, или Кудейский совет, или совет Аксакалов, куда лучше, по вашему мнению? Назвал его? Так, ладно, тогда хорошо. По предложению Булата Зайнуллина добавляем Кудейский совет 10-й. Кто-то еще? Кого еще можно? Тогда один ставить. Так, так. Салаватский район, оба представителя не живут в районе, в стороне, предлагаем Фаруза Ильича Галиуллина, который проживает в Селяпине. Пусть он покажется кино. Председатель Совета ветеранов Альминского сельского поселения. Ага. Пишешь, ну? Галиуллин, да? Хорошо, Пишешь, хорошо. пишешь. На бумагу. Так, а в Совет Аксакалов тогда предлагаем еще из Ремезов Саяфа Лутфуловича. Так, всех троих перечисляем? Нет, там, да, там, там первый зал уже не Шайдуллин, Шайдуллин. Рифкат Агай, Хайруллин, Калфан Агай. Хайруллин и третьим Саяф Лутфулович, так, фамилию только. Встаньте, пожалуйста. Как фамилия ваша? Мухамматуллин? Мухамматуллин, да, Мухамматуллин тогда. Так, кто за эти кандидатуры, прошу проголосовать. Против? Воздержался? Ну ладно, совет это принято единогласно, состав Кудейского совета. Хорошо, рәхмәт. Может, да? Хорошо, хорошо. Так, иптәштәр, совет булды бит. Советты беҙ һуңынан әҙерәк ниткәс, бушағас, бөгөн үк итербеҙ ҙә һөйләшеп алырбыҙ. Мин анда от имени Ҡоролтай булырмын, итербеҙ анда ниләр председатель булырға тейеш инде. Бында һорау килде. Отношение к возрождению казачества башкир тигән отношение правильное. Мы с казаками налажим отношения. В понедельник я еду в Екатеринбург. На конференцию казаки позвали Ильдар Миндулин, Амантаев, Ирик, Ирик, по-моему, Требевся. И я едем туда. Мы за, чтобы возродить и сотрудничать с казаками, потому что мы всегда были с ними в союзе. Я согласен с вами. Так, иптәштәр, резолюция бар. Не, резолюцияны былай табат. Бөгөн әйткән һүҙҙәрегеҙҙе ишеттек, что-то, если хотите, яҙып та бирегеҙ, яме? Өфөгә ҡайтҡас, Рафаэль Нарманович, Рөстәм Мәүлитович, Әлфиә һәм башҡалар бындағы активтар беҙ йыйылабыҙ. День определяем, ладно? Резолюцияны, если вы согласны, ул проект булды бөгөн. Шулай бит, мы дорабатываем, беҙ ишеттек. Нағайтеге лә әйтә торған егеттәр, ҡыҙҙар бар икән, ишеттек, ишеттек, снапта. Яҙабыҙ да бит. Теге нимәкәй, чат киләрме? Голова, вы обсуждаете, и потом, если вы даете разрешение, совет утверждает эту резолюцию. Это резолюция, как вы думаете, совет-то вы же выбрали? Это ваши ребята, вы им не доверяете. Дали. Шулаймы, как вы думаете, совету вы даете полномочия? Беҙ бит һәр ваҡыт йыйылып ултыра алмайбыҙ. Теге ниҙән, Иглиндән, Салават районынан, Миньярҙан һәм башҡаларҙан. Советты вы выбрали для этого, чтобы ваши вот эти вопросы насущные они решали. Потом, через год мы соберемся, если ничего они не выполнили, мы их будем бить. Или как будем делать, или что? Или наоборот будем хвалить. Сами не Вот. Рашид, туған, Вот вопрос такой у меня. В прошлом году выбран был совет. Сегодня почему не бьем их? Почему сегодня их не бьем? Прошлогодний совет. Мы сидели, обсуждали. Рустам Мавлютович, что ли? По активности тинләр. Кто, не, кто только значится, мы старались от них, извините, избавиться, понимаете? Нет, Зачем а мы почему фамилию? вы сейчас вот, об этом ничего не говорится? Вот сейчас только... Так, кого убрали из совета? Вопрос правильный. Кого убрали, Рустам Мавлютович? Я не услышал Ханова, не услышал Мухамедина. Да. Ради этого Рустам Мавлютович, Ну, по поводу Мухамедянова, так мы его ни разу не видели на кудейских мероприятиях. Ну, так вы его приглашаете? Да. Мы приглашали его даже на ел, он не приехал. Он очень занят. Занят. Дело в том, что было такое обращение. Если на кудейских землях есть какие-то мероприятия, просили нас пригласить. Мы, как совет, не финансируемый совет, мы не можем организовывать мероприятия. Мы можем только попросить районы проводить мероприятия. Но, к сожалению, мы на эти мероприятия не были приглашены даже в районы, даже советами нашего рода Кудей. Имейте в виду, пожалуйста, если вы выбраны в совет Кудей, вы на местах должны работать, нас приглашать, и мы вам должны помогать по мере сил. У нас есть такие... Ну, я склонен поддерживать, между прочим, Рашид Шайдуллина, Рашид Рифкатовича. Я думаю, что не совсем правомочно мы убрали. Мы их оставляем. Те, кто были, давайте вот этот новый совет, который собирается, мы их позовем, поговорим. Ладно? Давайте мы их позовем. Давайте. То есть, чтобы споров не было. Раз народ говорит... Я против все-таки, потому что ну, раз не интересуются худейскими делами, никак мы не можем их постоянно звать. Рустам Ильич, давайте мы позовем. Ладно, если они откажутся приезжать, тогда пусть этот совет примет решение. Давайте, ладно? Да, на все собрания приглашаем всех. Никто не против. Каждый раз заранее приглашаем. Почему не приезжаете? Если вы не можете в Уфу приехать, да, значит, вы скажите, приезжайте в деревню, давайте в деревню проведем. Мы приедем в деревню проведем собрание. Нет проблем. Альфия, не уговариваем, ладно? Так, и точно два предложения было. Пока ставить и тот совет, все, кто вошел тогда, и, или же убрать их, только новый совет, который сегодня было предложено. Давайте ставим на голосование новый совет. Кто за? Так, ну, давайте против тогда. Воздержались. То большинство за новый совет. Ладно? Тогда вы этот правомочно решать так. Рашид Рифкатович так проголосовали. Ладно? С теми ребятами поговорим. Если они хотят работать, придут, мы их это, включаем, мы от них не откажемся. Ладно? На следующий год еще не тогда, Киргайда, скажем, они работали, давайте включим не тогда. Если кто работает, мы за них. Это что? Итак, мы даем полномочия совету эти вопросы решать. Резолюции они дорабатывают, вы даете полномочия, и совет собирается, совет даже сегодня остается, так проголосовали. Так, на вопросы мы ответили, мы приближаемся к обеду, обед тоже нельзя пропускать, нас хотят, по-моему, покормить, если я не ошибаюсь. Рафаэль Норманович, так или так? Да, это хорошо. Так, Гульшат, что так, да, хорошо, вы говорите. Рәхмәт, Рустам Мирхәдәр улы. Һеҙҙе Көҙәй ырыуы әүҙемселәренә халҡыбыҙҙың мәҙәниәтен, сәнғәтен үҫтереүҙә йолаларға, телгә һөйөү тәрбиәләүҙә әүҙем ҡатнашҡан өсөн бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының рәхмәт хаттарын тапшырыуығыҙ һорала. Хәниф Ниғмәтйән улы Әхмәтйәновҡа тапшырыла хат. Ғәфү итегеҙ. Рафаэль Нариман улы Зиннуровҡа. Хәниф Ниғмәтйән улы Әхмәтйәновҡа. Роза Хәйбулла ҡыҙы Фәтхетдинова. Булат Хәлит улы Зайнуллинға. Рөстәм Мәүлит улы Сәғидуллинға. Әлфиә Мөхәммәт ҡыҙы Йосоповаға. Ҙур рәхмәт. Ә хәҙер, хөрмәтле дуҫтар, Көҙәй ырыуының гимны яңғырай. Фәниә Дауытова һүҙҙәре һәм көйө Илнур Бикманов башҡара. Гөлшат, мы не уходим. Йыйынды тамам тип иғлан итәбеҙ. Һаумыһығыҙ барығыҙға ла. Көҙәй илем, сая рухлы ҡотло, Тәңре донъяһында бар һаман. Ҡанлы яуҙа ҡалҡан булған Көҙәй, Урал көс ғәйрәтле һәр заман. Ырыуыбыҙ данлы Көҙәй, мәңге һаҡлар бөтөк Хоҙай. Бай тарихлы төйәгебеҙ, көслө алтын тамырыбыҙ. Бик боронғо беҙҙең шәжәрәбеҙ, Хөкмәт сал тарихта һәр быуат. Башҡорт күген мәңгегә балҡытыр Көҙәй. Сәхнәбеҙ түренә. Бына Көҙәй ырыуы гимнының авторы Фәниә Дауытова. Эй, ҡыуанам, һеҙҙең өсөн менә шул гимнды яҙған өсөн, и Илнур Михманов шул тиклем матур башҡарған өсөн ғорурланам, ҡыуанам һеҙҙең өсөн. Менә шулай рухлы, әүҙәм булығыҙ. Алла бирһә, бергә йәшәгеҙ, берҙәм булығыҙ. Бөтәгеҙгә лә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер теләйем. И Көҙәй ырыуы алға, алға көслө булһын. Корректировка. Соавтор түгел, корректировка яһаған миңә Альфия. Но вдохновитель Рустам инде. Но музыка чисто моя и слова мои. Оренбург. Туксыран. Мой земляк, мой земляк. Рәхмәт, Ҡоролтай. Бөтөн донъя ҡоролтайына рәхмәт ауыл халҡынан. Ойошторған өсөн, ярҙам иткән өсөн. Лице беҙҙең Нурислам Мирхәйҙәровна. Рәхмәт. Һәм Иглин районы яғынан хакимиәт хакимиәтенә рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Минең дә йырымды тыңлағыҙ әле китмәй, килмәй тороғоҙ. А уже торғандар бит. Ә. Тегендә мин һәм буламы? Мин бит бәләкәй күрмәй йөрөм. Төшөгөҙ, төшөгөҙ. хәҙер концертыбыҙҙы Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Илшат Ишморатов дауам итә. Ҡаршы алығыҙ. Илшат Ишморатов булды. Ҙур рәхмәт. Ә хәҙер Әхирәттәр халыҡ ансамбле сәхнәлә. Түбәнге Ләмәт ауылы.